Góðan daginn. Fyrir hönd Símans og Capacent býð ég ykkur velkomin á þennan morgunfund upplýsinga og öryggismál. Upplýsinga, öryggi, verndun, viðkvæmra viðskiptaupplýsinga, persónulegra upplýsinga, trygging og uppitíma kerfa. Þetta allt stór viðfangsefni okkar í nútímanum. Nettengdar tölvur og tæki eru staðreynd sem skapar okkur fjölmörg tækifæri í viðskiptum og einkalífi, en getur líka skapað okkur ógnir. Það verða jú fleiri leiðir til að ná sambandi við þessar sömu tölvur og tæki, ekki alltaf í góðum tilgangi og við þurfum að gera okkur grein fyrir því. Þetta kallar á alls kyns spurningar sem við verðum að spyrja okkur, eins og eru gögnin mín örugg í skýinu, eru upplýsingar fyrirtækisins á bakvið réttu varnirnar, eru við búin undir árásir ef að spjót netárásamanna og aðgerða sinna skyldi í auknum mæli fara að beinast á okkur á litlu saklausu eyjunni. Nú umræðan leka á nektarmyndum Hollywoodstjarna hlýtur líka að kveikja alls konar spurningar hjá okkur. Í fyrsta lagi eru gögnin okkar einhvern tímann alveg örugg. Hvenær eigum við að gera ráð fyrir að hægt sé að nálgast okkar allra heilagasta og hvernig viljum við tryggja að það gerist ekki? Nú sjálfsögðu verðum við svo að spyrja okkur að því hvort það góð hugmynd að taka af sér nektarmyndir og geyma í símanum sínum eða í skýinu. Ég veit ekki með ykkur, ég búin að gera þetta upp við mig allavega. En í fyrirtækjarekstri erum við aftur á móti í þeirri stöðu að langflestar upplýsingarnar sem við höldum utanum og notum eru nauðsynlegar og því er þetta ekki val hvort við ætlum að vista upplýsingarnar og geyma þær á ákveðinn hátt, heldur bara spurning hvernig við gerum það. Hvaða varnir og hvaða öryggi við ætlum að viðhafa til að tryggja. Þetta eru okkar gögn og þetta eru líka gögn annarra, ekki síst okkar viðskiptavina. Við berum öll ábyrgð á mjög mikilvægum upplýsingum. Og upplýsingarnar eru þannig að það nauðsynlegt að þær séu eingöngu aðgengilegar fyrir þá sem eiga að hafa aðganginn. En ógnirnar taka sífelldum breytingum, netþrjótarnir breyta aðferðunum sínum og við þurfum sífellt að vera á varðbergi til að tryggja að fyrirtækja heilsan í upplýsingaöryggi sé jafn góð og okkar eigin heilsa. Því eins og heilbrigt sál og hraustur líkamir og okkar grundvöllur fyrir góðri líðan og árangri, en nauðsynlegt að við tryggjum að við séum með í höndunum heilbrigt fyrirtæki í hraustum rekstri. Það hefur auðvitað undanfarið misseri verið töluverð umræða net- og upplýsingaöryggimál og við þurfum að þekkja betur þessar ógnir. Við þurfum að skapa okkur réttu varnirnar og vinnubrögðin og við þurfum að gera okkur grein fyrir því að þessi ógn alltaf til staðar og þess vegna erum við hér. Við ætlum í dag að fá að heyra 3 hliðar á þessu máli. Fyrst byrjum við ætlum að fá að heyra í 2 sérfræðingum í upplýsingaöryggi sem ætla að ræða málin, sá fyrir innlendur og starfsmaður Símans með mikla reynslu af hönnun og ráðgjöf í Microsoft-umhverfinu og hann mun gefa okkur innsýn í hvernig hægt að skapa fyrirtækjum stefnu í upplýsingaöryggi og fylgja henni eftir. Og sá síðari einn virtasti sérfræðingur og fyrirlesari heims á sviði öryggismála, Mikko Hyppönen. Okay. Welcome, Mikko. We're very happy to have you here today and excited about your speech later on. Eins og ég sagði, hann einn virtasti sérfræðingur og fyrirlesari heims á sviði öryggismála, ráðgjafi stórfyrirtækja og stofnana, svo sem FBI og bandaríska hersins, þannig að það engin spurning það að hann hefur eitthvað að segja okkur hér í dag. En fyrst ástæða til að velta því fyrir sér aðeins hvernig íslensk fyrirtæki sjá þessi máli í dag. Þeir Gísli Steinar Ingólfsson, forstöðumaður vöruþróunar hjá Capacent og Ólafur R. Rapsson, ráðgjafi í áhættustjórnun, upplýsingaöryggi og upplýsingatækni hjá Capacent, hefja leika. Þeir ætla að rýna í niðurstöður rannsóknar sem að Capacent framkvæmdi nýverið, fara yfir aðferðafræðina og bestu venjur við mörg af þeim helstu málum sem stjórnendur og ábyrgðarmenn standa frammi fyrir í því erfiða verkefni sem að halda kerfum sínum heilbrigðum og fyrirtækjunum hraustum. Gísli ætlar að byrja, gjör svo vel. Takk fyrir, komið sæl. Ég ætla að fara yfir niðurstöður rannsóknar sem við framkvæmdum hérna nýlega meðal íslenskra fyrirtækja. Fyrirtækja með 4 starfsmenn eða fleiri. Könnunin var framkvæmd núna á tímabilinu 18. ágúst til 4. september. Þetta eru hérna global gögn og í úrtaki að svarendur eru stjórnendur íslenskra fyrirtækja. Og vorum með ríflega 500 svarendur í könnuninni
og kvótaúrtaka sem pössum það að svarendur endurspegli þýði íslenskra fyrirtækja. Vindum okkur bara beint inn niðurstöðunar. Fyrsta spurning sem fyrir yfir, hefur upplýsingaöryggi mikið nokkuð lítið eða ekkert vægi innan þíns fyrirtækis? Og niðurstöður sýna að tæplega helmingur svarenda segir upplýsingaöryggi hafa mikið vægi innan síns fyrirtækis. 37% segja að hafa nokkuð vægi, 14% lítið eða ekkert vægi. Og við skoðum þetta eftir bakgrunnsgreiningum, þá sáum við það að smærri fyrirtæki eru mun líklegri en þau stærri til að segja að upplýsingaöryggi hafi lítið eða ekkert vægi innan þeirra fyrirtækja. Og á hinn bóginn eru stærri fyrirtæki veltu meiri, segir sér sjálft, það eru líklegri til að segja að upplýsingaöryggi hafi mikið vægi innan síns fyrirtækis. Næsta spurning, við spurðum hvað starfsmaður beri endanlega ábyrgð á upplýsingaöryggi innan fyrirtækisins. Næstu 3 af hverjum 4 segja að þessi framkvæmdastjóri eða forstjóri sem beri endanlega ábyrgð á upplýsingaöryggi. 13% og það eru frekar sem sagt þarna stærri fyrirtæki. Þau nefndu að það væri sérstakur yfirmaður upplýsingatæknimála. Sem sagt starfsmaður sem bæri ábyrgð á slíkum málum sem bæri endanlega ábyrgð á upplýsingaöryggisstefnu eða upplýsingaöryggismálum fyrirtækisins. 8% nefndu annan sviðstjóra eða deildarstjóra og færri nefndu annan aðila. Og fyrirtæki sem eru með sérstakan yfirmann upplýsingatæknimála eru frekar stærri eða stærstu fyrirtækin á landinu. Og sömuleiðis fyrirtæki á höfuðborgarsvæðinu, þau eru líklegri en fyrirtæki á landsbyggðinni til að vera með sérstakan yfirmann upplýsingaöryggismála. Við viljum komast að ýmsum þáttum, til dæmis því hvort að það væri fyrirtækin sinntu einhvers konar innra eftirliti, fylgdust með því hvort að hvernig aðgengi væri að viðkvæmum gögnum í fyrirtækinu. Er innra eftirlit með aðgangi að viðkvæmum gögnum í fyrirtækinu? Já, sögðu næstum 57% svarenda að það væri innra eftirlit til staðar í fyrirtækinu þegar kemur að aðgangi að viðkvæmum gögnum, annaðhvort þegar kemur að innri aðilum fyrirtækja eða ytri aðilum. 44% segja að eftirlit sé haft þegar kemur að innri aðilum, þar sé starfsmönnum, en 36% þegar kemur að ytri aðilum, til dæmis þjónustuaðilum. Og 43% segja að ekkert slíkt eftirlit sé til staðar í fyrirtækinu. Stærri fyrirtæki eru mun líklegri til að vera með eftirlit en smærri fyrirtæki. Þannig eru 70% fyrirtæki sem velta milljarða eða meira ásgrundvelli með eftirlit með aðgangi að viðkvæmum gögnum. Greiningar okkar sýndu einnig að iðnaðarfyrirtæki eru ólíklegri en önnur fyrirtæki til að vera með innra eftirlit með aðgangi að viðkvæmum gögnum. Og athyglisvert er að fyrirtæki sem eru með sérstakan yfirmann upplýsingatæknimála, upplýsingaöryggismála réttar að sagt, þar sé annan en forstjóra, eru mun líklegir til að vera með innra eftirlit með aðgangi að viðkvæmum gögnum. Þannig að það er klár tengslar á milli, hvort það sé sérstakur yfirmaður upplýsingaöryggismála og hvort að eftirlit með aðgangi að viðkvæmum gögnum í fyrirtækinu sé til staðar. Við spurðum síðan hversu oft, ef einhver tíma, staðan á upplýsingaöryggi fyrirtækisins var kynnt fyrir stjórnendum fyrirtækisins og með stöðu upplýsingaöryggis áttum við ógnir, atvik og verkefni í upplýsingaöryggi. 45% rétt tæpul helmingur segir að staðan á upplýsingaöryggi sé aldrei kynnt fyrir stjórnendum fyrirtækisins. 32% segja að það sé gert einu sinni á ári og tæpur fjórðungur segir að það sé gert oftar. Miðað við það sem ég hef búin að segja áður bakgrunnsgreiningarnar, það kemur væntanlega ekki óvart að stærri fyrirtæki eru mun líklegri en þau smærri til að kynna stöðu upplýsingaöryggismála
oftar fyrir stjórnendum. En þó segist þriðjungur fyrirtækja með 500 milljónir eða meira í veltu á ársgrundvelli aldrei kynna stöðuna fyrir stjórnendum sinna fyrirtækja. Bakgrunnsgreiningar sýna sömuleiðis að fyrirtæki sem starfa í þjónustu eru líklegust til að kynna stöðuna fyrir stjórnendum og sem á þau fyrirtæki sem eru með sérstakan yfirmann upplýsingatæknimála sem ber ábyrgð á upplýsingaöryggi. Síðan spurðum við þau verkefni sem tengjast upplýsingaöryggi og hvaða verkefni tengd upplýsingaöryggi væru mikilvægast innan fyrirtækisins. Og fólk var beðið að forgangsraða atriðum í mikilvægsröð þessum atriðum sem á þessum lista hér. Flestir, ríflega þriðjungur, setti aðgangsstýringar í efsta sæti. Ríflega 29% setti lausnir til að bregðast við gagnatapi í fyrsta sæti og 23% nefndu árásar eða innbrotsprófanir. Færri nefndu önnur atriði í fyrsta sæti. Þessi glæra sýnir síðan forgangsatriðun, 5 atriða, fólk gat valið 5 mikilvægasta atriðin og forgangsraðum og sjá hérna hvað fólk setti, flestir setti annað sæti, þriðja sæti, fjórða sæti og svo framvegis. En bláu súlunar sýna mikilvægiseinkunn hvers atriðis á hverjum 0 til 100. Þetta svona samantekt á þessari forgangsröðun og hærra gildi á bláu súlunni þýðir meira mikilvægi. Og samkvæmt þessu eru aðgangsstýringar því það atriði sem flestir leggja mesta áherslu á. Og lausnir til að bregðast við gagnatapi koma í öðru sæti og árásar eða innbrotsprófanir í því þriðja. Fyrirtæki á höfuðborgarsvæðinu, stærri fyrirtæki og þau fyrirtæki sem leggja mikla eða mesta áherslu á upplýsingaöryggi eru líklegri til að vilja leggja meiri áherslu á aðgangsstýringar en samanburðarfyrirtækin, samanburðarhópanir. En það tengslar á milli. Áherslu á aðgangsstýringar, stærðar fyrirtækja, hvort að fyrirtæki sé á höfuðborgarsvæðinu og áherslu á upplýsingaöryggi yfir höfuð í fyrirtækinu. Síðan spurðum við fjárfestingar fyrirtækisins í upplýsingaöryggi. Telja stjórnendur fyrirtækjanna líklegt að fjárfestingar muni aukast, standa í stað eða minnka á næstu 12 mánuðum. 5% telja að fjárfestingar upplýsingaöryggi muni aukast mikið, 29% aukast nokkuð, 65% tefla 2/3 standa í stað. Ríflega þriðjungur segir að muni aukast, ef við drögum saman hlutfallið sem segir aukast mikið og aukast nokkuð. 1% tilheyra að muni minnka fjárfestingar upplýsingaöryggi hjá sínu fyrirtæki. Stærri fyrirtæki, stærð fyrirtækja, svona gegnumgangandi breyta sem tengist svörum í þessari könnun. Stærri fyrirtæki og þau sem leggja áherslu á upplýsingaöryggi eru líklegir til að segja að fjárfestingar í málefninu upplýsingaöryggi muni aukast á næstu 12 mánuðum. Síðan spurðum við hvort að tekið sér tillit til upplýsingaöryggis í daglegum rekstri fyrirtækisins. 54% sögðu að það sé ekki gert. Það er að segja að upplýsingaöryggi ekki hluti af rekstrarstefnu fyrirtækisins, 46% svöruðu játandi. Fyrirtæki á höfuðborgarsvæðinu, stærri fyrirtæki sem starfa á neytendamarkaði, ekki fyrirtækjamarkaði, það er að segja neytendamarkaði, og þau fyrirtæki sem leggja mesta áherslu á upplýsingaöryggi voru líklegri en hin samanburðar fyrirtækin til að svara spurningunni játandi. Það er að segja sé tekið til upplýsingaöryggis í daglegum rekstri fyrirtækisins. Við spurðum ógn af netglæpum. Telur þú íslenskum fyrirtækjum stafi mikil, nokkur, lítil eða engin ógn af netglæpum? Mikil eða nokkur, 88%, 18% sögðu mikil, 70% nokkur, lítil 11% og svo voru örfáir aðilar sem sögðu engin ógn af netglæpum.
Lítil og meðalstór fyrirtæki voru líklegust til að segja ógnin að vera mikla, en stærri fyrirtæki voru líklegir til að segja ógnin að vera nokkra. Og fyrirtæki sem hugsa mikið eða leggja mikla áherslu á upplýsingaöryggi í starfsemi sinni eru líklegri til að telja ógn af netglæpum vera mikla. Við spurðum hvort að fyrirtæki hafi orðið fyrir tjóni vegna einhvers af þessum þáttum. Þess að 12 árás, misferli innri aðila, misferli ytri aðila, gagnaleka. 7% sögðu fyrirtæki hafa orðið fyrir tjóni vegna 12 árásar. Svipað hlutfall nefndi misferli innri aðila. Tæp 3% nefndu misferli ytri aðila. 2% nefndu gagnaleka. 86% sögðu fyrirtækið ekki hafa orðið fyrir tjóni vegna einhverja þessara þátta. Og athyglisvert að þau fyrirtæki sem við skilgreinum sem virk í upplýsingaöryggismálum út frá spurningum rannsóknarinnar eru líklegri til að hafa orðið fyrir tjóni vegna einhverja þessara þátta. Og það má geta sér til að það sé líklega áhersla þess að þau fyrirtæki leggi meiri áherslu en önnur á upplýsingaöryggi. Áhugaverð spurning hvort að önnur fyrirtæki muni bregðast próaktív við og hugsa þessum málum áður en þau verði fyrir áfalli eða hvort þau muni finna fyrir einhverju tjóni og síðan bregðast við. Þannig að þetta áhugaverð spurning. Hefur fyrirtæki framkvæmt áhættumat vegna upplýsingaöryggis á síðustu 12 mánuðum. 19% svöruðu játandi. Já, fyrirtæki hefur framkvæmt áhættumat síðustu 12 mánuðum. Fyrirtæki á höfuðborgarsvæðinu, stærri fyrirtæki og þau sem starfa á fyrirtækjamarkaði voru líklegri en samanburða fyrirtækin til að hafa framkvæmt áhættumat vegna upplýsingaöryggis. Að lokum voru þeir sem sögðu fyrirtækið að fyrirtækið hefði framkvæmt áhættumat spurðu hvort þeir tækju ákvarðanir byggðar á því öryggismati, áhættumati, hvort að áhættumati skipti einhverju máli síðan þegar kemur ákvarðanatöku. 81% þeirra sem hafa framkvæmt áhættumat svöruðu þeirri spurningu. Við tökum síðan ákvarðanir byggðar á þessu áhættumati. Að lokum langar mig bara að sýna einhverjana smá flokkun íslensk fyrirtæki í mismunandi hópa eftir mismunandi áherslu á upplýsingaöryggi og nokkra spurningar í könnuninni lágu þar til grundvallar. 9% fyrirtækja falla í flokkinn mikil og virk áhersla. Þetta eru fyrirtæki sem leggja áherslu á upplýsingaöryggi, mikla nokkra, segja innra eftirlit verið til staðar með innri eða ytri aðilum, þar að segja það kemur aðgangi að viðkvæmum gögnum, segjast kynna stöðuna einhvern tímann fyrir stjórnendum fyrirtækisins, stöðuna upplýsingaöryggi, segja upplýsingaöryggi vera hluta af rekstrastefnu fyrirtækisins og að fyrirtækið hafi framkvæmt áhættumat vegna upplýsingaöryggis. 9% fyrirtækja, íslenskara fyrirtækja, gera allt þetta. Það er að segja falla í flokkinn sem við skilgreinum sem mikil og virk áhersla. 81% falla í flokkinn einhver áhersla. Það er að segja að fyrirtæki sem sýndu áherslu á upplýsingaöryggi í einhverjum þessara spurningar sem ég fór yfir, en ekki öllum. Og 10% falla í flokkinn lítilega engin áhersla. Það er að segja svar raun og veru öllum þessum spurningum neitandis eða segja að þau séu ekki að vinna að þessum þáttum á neinn hátt. Og þetta þá síðasta glæðinu sem ég fer yfir og hleypi nú Ólafi Róberti Rafnssyni að. Takk fyrir Gísli. Heyrðist í mér hérna? Já. Það sem ég langar til þess að gera er að taka aðeins upp þráðinn það sem að Gísli skildi við og aðeins að fara yfir spurningar úr þessari könnun sem eru mjög áhugaverðar. Sjáum til að mynda þarna spurningar forgangsverkefni stjórnenda sem ég langar til þess að taka þessi einu spurningu aðeins og velta henni fyrir okkur því við erum með rannsókn sem við höfum verið að skoða, erlendar rannsóknir. Þetta er í fyrsta skipti sem að vita til allavega, það eru framkvæmt svona rannsókn hér á landi á þessum toga
Og sjáuð hérna vinstra megin í rannsókninu okkar, hvaða verkefni eru það sem eru í forgangi hjá íslensku fyrirtækjum. Og svo hinum megin eru niðurstöður úr rannsókn frá Ernst & Young sem gerð var í fyrra. Og sú rannsókn reyndar kannski ekki alveg samanburðarhæf en þó, það eru mun fleiri spurningar, stærri rannsókn, það eru 1900 viðskiptavinir Ernst & Young allan heim sem eru spurningar sem eru að svipuðu með og þær sem við vorum að fara yfir hérna áðan. Og ef við skoðum forgangsröðun verkefna og sjáum að í rannsókn Ernst & Young yfirleitt áætlun til að bregðast við áföllum, það er í fyrsta sæti, hjá íslensku fyrirtækjum það ekki og ef maður velti því fyrir sér hvers vegna, þá það væri hægt að áætla sem svo að við erum að leggja minni áherslu á það, við erum tíðarandinn kannski undanfarin ár hefur verið þannig að það búið að vera mikið umræðin gagnarleika, Birna kom hérna inn á núna áðan að til að mynda með myndir nektarmyndir sem voru teknar af tölvuskíu Apple og heilmikið rannsókn, heilmikið umfjöllun það. Ég efast að FBI hefði nú gert eitthvað þegar þeir hafi fundið myndina mínar þarna, en það er önnur saga, ekki það sé eitthvað spennandi. En þetta maður velti því fyrir sér, hvers vegna áherslunar hér á landi eru kannski aðeins öðruvísi heldur en við sjáum þarna. Aðgangsstýringarnar eru í fyrsta sæti. Við sjáum að lausnin til að bregðast við og takmarka gagnarleika eru svipum stað. En sýnir árásir og innbrotsprófum mjög ofarlega í íslensku könnuninni versus í raun og það er neðsta sæti hjá Ernst & Young. Og þá veltir maður því fyrir sér hvað gerist þegar umfjöllun þess eðlis að við vitum öll hérna væntanlega hér inni að það var íslenskt fyrirtæki fyrir því að mikinn gagnarleika hérna á síðasta ári og mikil umfjöllun í kjölfarið. Og þá bregðast menn við eftir á og mörg fyrirtæki sem eru í raun og veru þá að stíga sín fyrstu skref í að láta prófa öryggi sína kerfa. Og þá veltir maður því fyrir sér hvort að þetta sé eitthvað undanfarin ár og ég hef nú unnið í upplýsingatækni og öryggismálum alltaf cirka 15 ára eða svo. Ekki mörg grá hár samt komin, en þetta hefur oft komið í bylgjum. Það hefur orðið mismunandi áhersla eftir því bara hvað er að gerast hverju sinni. Og það sem er mikilvægt hérna er að halda út og skoða stóru myndina og mér langar aðeins að fara yfir stóru myndina. Við byrjum aðeins að sjá bara hvernig íslensk fyrirtæki geta náð árangri við að stjórna sínu upplýsingaöryggi og upplýsingatækni. Og það eru nokkur lykilatriði sem þarf að huga að. Stefnumótun og uppbygging áhættustýringar hjá fyrirtækjunum. Það er kannski ef við skoðum að það sé svolítið miðjan, hryggjasúlan í stjórnuninni. Og sen eru nokkri komponentar þar í kring, eins og þið sjáu hér og ég held að þið hafa fengið bók sem að þið fenguðu vonandi öll þegar þið komið hérna inn og það er einmitt líka, þar getið flett upplýsingum þessi atriði sem þarna eru. Það eru úttæktur og eftirlit og innbrotsprófanir meðal annars þær flokkast undir þennan lið þarna. Það eru framkvæmd áhættumatsins sjálfs. Greining gegn svikum, þetta er nýtt, ég ætla aðeins að fara yfir það. Threat and fraud analytics, þetta er mjög nýtt í dag. Upplýsingaöryggis sjálf, það er stjórnkerfi og stjórnun upplýsingaöryggis og síðan áætlun samfellda rekstur neðaráætlun þar líka. Og við byrjum aðeins að fara í gegnum þessa liði og skoðum stefnumótun og uppbygging ástýringar. Og það er mjög mikilvægt að það sé stjórnunar vettvangur. Hann er nauðsynlegur til þess að halda utanum bæði reglur, öll umbótaverkefni, tryggja niðurstöður skili sér í bættri virkni stjórnkerfisins og eins og kom kannski fram hérna áðan kynningu sem var mjög áhugavert að íslensk fyrirtæki eru ekki að kynna upplýsingaöryggismálin fyrir stjórnendum. Bara 49% þeirra sem spurðir voru eru ekki að gera það. Og maður spyr sér býtu af hverju gæti það verið. Að hluta til myndi ég segja eina skýringuna að vera svo að þessi tungumál sem við tölum, upplýsingatækni versus stjórnendur og þetta er sitthvor kúltúrinn, sitthvor heimurinn og það er stundum mjög erfitt fyrir stjórnenda að skilja hvaða er í gangi, þegar upplýsingatækni fólki byrjar að tala. Það er kannski ein ástæðan. Nú, íslenskan er heldur ekkert að hjálpa okkur neitt rosalega mikið oft. Hún er oft bara þveröfugt, hún er að gera það verkum að það er mjög mikil misjafn skilningur því sem við erum að fást við hverju sinni. Við þekkjum þetta með stjórnkerfi upplýsingaöryggis, þau fyrirtæki sem eru vottuð eftir því, ISO 27001. Íslenska þýðingin þar hefur þvælst fyrir mörgum og einum kafla þar sem að fjallar asset, eignir eru það þýtt yfir íslensku sem er mjög gott dæmi.
asset á ensku og eign á íslensku alveg sitt hvor meiningin sem hægt að setja í það, til dæmis. En þetta gríðarlega mikilvægt að það sé horft á þessa mynd og það sé hlúið vel að þessum þætti. Mjög mikilvægt, því hann gleymist oft, menn eiga til oft að tíðum að fara í einstök verkefni á sviðið upplýsinga og öryggismála, förum núna í innbrotsprófanir, förum núna að stað og tökum út aðgangsstýringar og svo kolli. Og þetta gleymist oft. Samhengi virkrar ástýringar og eftirlits. Þetta eru þrjú lykilatriði. Sjáum hérna á þessu þríhyrningi neðst erum við að daglegt eftirlit. Það eru flest allir með einhvers konar daglegt eftirlit með sínum rekstri. Og þá á ég ekki við þetta daglega eftirlit sem að starfsmenn eiga tilkynna ef að kemur eitthvað öryggisbrot eða öryggisatvik, senda tölvupóst á öryggjart fyrirtæki. Og við erum að tala það heilmikið eftirlit með starfseminni. Það eru alls konar tölvukerfi og þau eru bara að stækka og búa til meiri upplýsingar og meiri gögn og gagnasöfn og það eru alls konar eftirlitskerfi sem í gangi og það hluti af þessu daglegu eftirliti og ef að uppgötvast eitthvað atvik í daglegu eftirliti þá getur það kallað á úttekt eða kallað á frekari skoðun og þá fer það upp á næsta stig sem þá við fellum hérna undir reglubundið eftirlit. Nú það líka íslensk fyrirtæki að finna það að það eru eftirlitsskyldir aðilar og ytri aðilar að gera meiri kröfu til íslenskra fyrirtækja eftirlit og það mun aukast. Erlendar rannsóknir segja ykkur það að þetta eitthvað sem mun vera fyrirferða meira, horfum fram í tíman. Og síðan áhættustýring. Ástæðan fyrir því áhættustýringu það ekki áhættumat að í áhættustýringunni þá lykilatriði að við séum að stýra áhættum, við séum ekki bara framkvæma áhættumatið sjálft, því að það oft á tíðum talið vera hluti af áhættustýringunni, það ekki bara að gera áhættumat. Og það ekkert flókið viðfangsefni út af fyrir sig. Það eru vel flestir sem að geta fundið út úr því svona cirka bát, þó kannski sé ekki alltaf hver áhættan og hver líkurnar og búið til áhættumat og áhættuskýrslu. Viðfangsefni verður miklu flóknara þegar það búið. Hvað gerist svo? Í áhættustýringunni eiga fyrirtæki að vera að skoða svona stóru myndina. Hvaða áhættur höfum við verið að fást við þessu ári? Hversu vel höfum við staðið okkur? Hvað erum við búin að lágmarka að koma í veg fyrir margar áhættur? Erum við að velja réttu áhættu viðmiðin og svo kolli? Og áhættustýringin þarna efst því að við reglubundið eftirlit getur komið upp svo staða að það þarf að taka afstöðu til einhverja stærri mála. Ytri aðili getur komið inn og sagt hér skýrsla, hún segir okkur það að hér gæti hugsanlega verið á þetta. Og þá þarf að taka afstöðu til hennar og þá gott að nota þessi aðferð við að nálgast það með því að taka það inn í ástýringuna, vega með þetta og vinna verkefni þannig. Nóðum það. Upplýsinguröryggi. Ég á vona því að Mikko fara aðeins yfir þessa hluti hérna eftir. Það sem að gerast og þróast í þessum upplýsingakerfum og tæknin í dag að við erum að sjá breytingu hérna, mjög mikla. Áður fyrr var mjög auðveldara kannski að vera með varnir, viðhafa varnir og spila þannig varnarleik sem að kannski má segja að þessar rannsóknir kannski svolítið að sína okkur það að við erum svolítið að spila varnarbolta, ekki kannski eins og landsliðið í gær, við mista þeim leik því miður. En hér áður að þá voru vírusvarnir og þær voru svona að taka hugbúnar og tölvu óvarur og þess áttar voru svona með ákveð svona signature að patent það sem var auðveldara kannski að grípa þér og koma þar lendi veg fyrir það að veri innbrot og annað þindur. Í dag þetta allt annar veruleiki. Við sjáum hérna neðst niðri behavior analytic based. Þetta það sem kannski til að útskýra þetta að okkur við erum með greining gegn svikum eða fraud analytic að til dæmis bara í viðskiptabanki minn, ég hjá Landsbankanum og ef ég fer til útlanda og ég fer í heimabankan, þetta hefur gerst á nokkrum sinnum, að þá hleypir hann mér ekki í gegn fyrir en að ég fæ símtal og staðfesti það að ég sé sá sem ég þykist vera. Og þetta svona dæmi þarna komin hugbúnaður sem fyrir að læra á hegðun. Og fyrir að læra það, hér svona Ólafur, hann fer yfirleitt í bankan, hann kemur frá þessari yfirtölu, hann að gera á þessum tímum, svo kemur einhver tenging sem svona utan þessa svona hefðbundnar notkunar og þá gerist eitthvað, þá stoppað. Og við getum líkt þessu við það að það sem að gerist í þessum tölvukerfum að þegar mikil umferðir eða tölvu árás á sér stað, að þá koma loggar og þá kveikna einhverja viðvörunarbjöllur og þá farið að stað og skoða betur hvað í gangi. En þessi tölvuinnbrot nú yfirleitt þannig að þau
þau komast aldrei inn í þessu loka vegna þess að það sem gerist er að menn reyna þeir sem að reyna að brjótast inn í tölvukerfinu, þeir reyna að fara framhjá öllum sem þau vita það eru viðvaranarbjöllur sem það ringja. Þeir reyna að fara framhjá. Dæmi þetta getur verið hins vegar til dæmis að þegar segjum að við sem við vöruhús gagna og þar eru viðkvæmar upplýsingar. Ef við sjáum að notendakenni frá starfsmanni í söludeild allt í einu farið að vera notað eða reyna að nota það til þess að opna upplýsingar sem eru þar, þá það óeðlileg hegðun, það myndi enga viðvörunarbjöllur hringja þá í sem sagt þessum öryggiskerfum eða loggum. Til að koma í veg fyrir að reyna að grípa inn í nógu snemma þarna, þá væri til dæmis hægt að fá upplýsingarkerfi eða kerfið eitthvað sem að geti lesið og komist að hvernig hegðun kerfisins hver er svona hefðbundin hegðun og síðan flaggað ef eitthvað einkennilegt að segja. Það sem gerist og ég sýn ykkur hérna aðeins, þið sjáum þið fá glærnar og rannsóknir og svoleiðis eftir hérna ráðstefnuna, en ég var aðeins að skoða þetta. Það eru frá þeim tíma þar sem að innbrot á sér stað og þangað til að uppgötunin að það var skoðað í þessari greiningu hér ekstra kringum 141 aðili sem að kínverska leyniþjónustan brutust inn í 141 fyrirtæki allan heim. Að meðaltali stóð innbrotið yfir í 365 daga. Þannig að það liðu 365 dagar frá því að innbrotið átt sér stað þangað til uppgötunin varð. Og lengsti tíminn sem leið voru 4 ár sem að liðu þangað til að uppgötaðist að það var innbrot á ferðinni. Og þetta bara raunveruleikinn. Samkvæmt skýrslu frá Verisson frá 2013 þá eru bara 13% þessara innbrota uppgötuð að innri aðilum. Og ég veit ekki hvort ég kannist við og eflaust ætti að gera það að gagnalegginn sem átt sér stað hjá Target, þar sem að fjöldi kreditkort og upplýsingar lágu. Það var ekki Target, upplýsingatækni fyrirtæki sem sjá reksturinn þeirra sem kom staði að hér væri leki, heldur voru bandarísk yfirvöld sem bentu Target á að það væri að leka gögn. Það var ekki fyrir þá sem að Target fór á stað að rannsaka og kanna hvað var í gangi. Þannig að þetta það sem að gerast, þetta það sem svona í framrúðunni og við þurfum að fara að huglega það hvernig við bregðumst við og hvernig við getum við komið í veg fyrir og gripið inn í á réttum tíma. Nú upplýsingaöryggi sjálft og stjórnun þess hluti af markvissri uppbyggingu áhættustýringar. Þetta hluti af stærra mengi. Þannig að það nauðsynlegt að skoða hana vel, hvað áhrif þegar að vera að fjalla upplýsingaöryggi og upplýsingatækni. Þess að við sjáum kannski hérna niður hvað upplýsingaöryggis áhætta ekki bara upplýsingatækni á þetta. Þetta sé eitthvað hluturinn. Þess að iðulega blandað saman. Upplýsingatækni á þetta hluti af ofta þetta setja í þetta samhengi hluti af rekstraráhættu og síðan aftur rekstraráhættu hluti af heildaráhættu fyrirtækisins. Mjög mikilvægt að samræma þessar nálgun við þessar prófanir. Því við sáum að íslensk fyrirtæki eru að framkvæma öryggis- og innbrotsprófanir. Og það sem mikilvægt að skoða í þessu sambandi hér að þetta ekki eitthvað svona sem átaksverkefni. Þetta ekki eins og að fara bara í rektina eftir áramót og hamast á lóðunum og svo bara ekkert meir. Og svo kemur aftur eitthvað svo þegar mann að líða illa, þetta ekkert ósvipað eins og byrna að koma inn á svona heilbriði að reyna að hafa úttaldi og skoða þar alveg á stóru myndina. Mörg fyrirtæki sem að gera þetta svona á misjafnan máta og við sjáum hérna þessar þrjár hringi hérna að skönnun einn hluti af þessu og ég var að vinna fyrir fyrirtæki þar sem upplýsingatækni fyrirtæki sem að var búin að vera að vinna eftir stjórnkerfi upplýsingur í lengri tíma og koma því að skoða hvernig þau haga þessum málum hjá sér hafa gert framkvæmt eitthvað prófanir. Mér sagði já, við erum búin að gera það. Við gerum svona innbrotspróf. Sagði ok, gott, hvernig gerðu þið það? Já, við gerum þetta sjálf. Sagði já, ok, má ég sjá þá niðurstöðurnar? Já, við erum hérna rosaflott skýrslu. Ég fekk að sjá skýrsluna og það stóð framan á kápunni í innbrotsprófun. Svo þegar ég opnaði og fór að skoða hans nánar hvað þetta snýrist, þá var þetta raun og veru bara það sem kallaði portskan. Það var raun og veru tölvumaðurinn, þá fór hann og kannaði það hvaða tölvu eða sem sagt port væri opin á eldvegnum og skannaði bara, það eru hérna 7 port opin. Og hann taldi þetta fyrirtæki upplýsingatækni fyrirtæki. Þannig það rosalega misjafn hvað skilning með sita í hvað þetta, hvað öryggis eða innbrotspróf. Handvirkaprófanir.
nú leitað oft til sérfróðra aðila og til þess að framkvæma slíka prófanir. Nú erum við með heimasíðu, við erum með afmarkað umfang og við viljum prófa varnirnar, prófa öryggi. Síðan má ekki gleyma að það áhættumati skiptir málið þarna. Því hver síðan endaleg niðurstaða úr bæði skönnun og þessum prófunum? Við erum að fást við rauntíma upplýsingar iðulega þegar við erum að skoða svona hluti eins og þessa. Það er ekki nóg að í raun og veru að vinna þetta í dag og síðan ekki meir fyrir en kannski árið síðar eða svo framvegis. Þess vegna segja að það er mikilvægt að skoða stóru myndina eins og með upplýsingaöryggi, það hluti af heildarátstýringu fyrirtækisins. Framkvæmd áhættumatsins. Áhættumat er ekki einhver svona ein aðgerð sem framkvæmd einu sinni á ári. Áhættumat er ferli. Og það þarf að vera hægt að endurtaka. Eins og ég sagði það eru vel flestir hérna inni, myndi ég giska á sem að hafa einhverja þekkingu af því að framkvæma áhættumat og hafa unnið slík verkefni og gert það vel eflaust. En þetta er raun og veru þannig að það þarf að vera hægt að endurtaka það þegar verkefnið verður flókið og erfitt viðureignar þegar búið er að gera áhættumatið. Hvað gerist næst? Hvað gerum við þær áhættur sem við erum búin að uppgötva? Erum við að skoða réttu hlutina? Erum við að beita réttum áhættumildunum? Erum við að mæla virknina? Hvernig við eitthvað gengur í að koma í veg fyrir áhættur? Erum við að líka áhættumat og áhættusækning þetta getur verið skapa tækifæri fyrir okkur. Við getum tekið þessa áhættu og þar alveg ekki sett fjármagn í að fara í einhverja umbótaverkefni eða breytingar. Við getum tekið þessa áhættu og nota þá fjármagn í eitthvað annað. Og svo framvegis. Þannig það er gríðarlega mikilvægt að skilgreina ábyrgð líka. Þegar búið er að eiga sér stað eitthvað mat, hver ber ábyrgð? Og þessu þarf að fylgja eftir. Og þarna flækist oft, og þetta þvælist oft fyrir mörgum fyrirtækjum. Og viðbragðsáætlanir, það eru líka gríðarlega mikilvægt. Eins og sjáum í rannsóknina, þá eru erlend fyrirtæki, þetta er mjög ofarlega á blaði. Og við sjáum að við tölum kannski hérna í þessu tilfelli áætlun samfélagsrekstur eða rekstrarsamfellu eins og stendur í íslensku þýðingunni. Við tölum alltaf það hérna áður, hérna við vorum innlega ISO 27 fyrirtæki, nú fyrir við í rekstrarsamfelluna, fyrir við í þennan kafla, en hérna ekki góð þýðing, eða neyðaráætlun. Það sé líka oft ruglað saman. Og meiri segja hjá þeim sem að gefa út þessa staðla. Ég talaði svolítið mikið ISO 27.000 staðal sem svona þá sá staðal sem hvað fyrirferðarmestur þegar varðar upplýsingatækni og upplýsingaöryggi. Og þar heill kafli í gamla staðlunum sem heitir í gamla staðlunum business continuity. Þannig fyrirtæki sem ætla sér að vera með upplýsingaöryggi og vinna eftir þessum staðli og þeim kröfum sem þar gerð þurfa að fókusera á business continuity. Það er einu miklu stærra mál heldur en bara sem varðar upplýsingaöryggi. Þessu hefur verið breytt. Í nýja staðlinum þá er búið að taka þetta alveg út og sá kafli sem nú er kominn, hann heitir Information Security Aspects of Business Continuity, sem er allt annar hlutur. Og það er líka þetta sem ég tala hérna, þessu tungumál, þessu sem við tölum, hvernig við erum að fást við þessi viðfangsefni. Íslenskan er ekki að hjálpa okkur oft þarna. Og staðlarnir líka, þeir geta líka verið einkennilegir, þeir eru kannski ekki alltaf réttir, en það lögð miklu meiri áhersla í dag á þegar fyrirtæki sýnir fram á mælikvarða, árangursmælikvarða og svo framvegis. Og þar leik koma aðeins inn á hérna. Ef við sjáum hérna mynda fyrirtæki eða stofnun að hérna efst uppi KRI eða Key Risk Indicators, áhættu vísar á íslensku, við heyrðum það orðin daginn, mjög góð þýðing. Hvenar, ef að fyrirtæki er búið að skilgrina og komið og þroskastíði orðið þannig að fyrirtæki er búin að setja einhverja ákveðna tiltekna mælikvarða, Key Risk Indicator, áhættu vísa. Og þeir geta verið til dæmis ef svona til að setja í samhengi hvað þetta er, þá erum við að tala hérna, ef að fyrirtæki með upplýsingatækni, tölvusal og það búið ákveða það hitastígi í honum ekki fara upp fyrir eitthvað viðmið, ef það gerist, þá fer einhver áhættu vísir upp og þá þarf að skoða það eitthvað betur. Ef hann fer ofhátt upp, þá er það komið að það stig þá þarf að bregðast við. Stýringarnar, margar stýringar, misjafnar stýringar, mörg fyrirtæki fara því miður þegar farið er að skoða upplýsingatækni og upplýsingaöryggi og þessar staðla og verklagsreglur og allt þetta, leggja stundum of mikla vinnu í þennan hluta að útbúa handbækur og verklagsreglur og stýringar og það ber að varast. Það er ekki gott að vera með of margar verklagsreglur úti sem eru úreltar, sem eru ekki endurspegla verklagið. Þetta er hluti af stjórnkerfinu.
En það þarf að mæla og það þarf að skoða hvernig stýringarnir að virka. Bæði verklagsstýringar og aðrar tæknilega stýringar. Prófanir, það líka þarna, úttektir af ytri aðilum, innri aðilum og svo framvegis. Og svo þá segja árangursmælikvar, key performance indicators, og það þau fyrirtæki sem hafa komist upp á ákveðið þroskastig, við gerum að flétta þetta vel saman og sjá hvernig hægt að tengja þetta betur saman. Það sem ég sjá hérna það eru rosalega mismunandi nálganir við hvert og eitt viðfangsefni hérna. Þetta oft á tíðum unni í mörgum fyrirtækjum í sílóum eða í sitt hvorum deildunum. Og það eru kannski ekki margir sem eru að skoða stórumyndin og draga þetta saman. Og þetta á mismunandi framsetningin og svo framvegis sem gerir þetta mun flóknar og erfiðari viðureignar við að halda utanum þetta. Við sjáum ofta að það jafnvel sóun, innri sóun, menn eru að kannski fókusera í einni deild á að prófa eitthvað sem líka verið að gera annars staðar, en þetta að því að menn kannski getur verið að skoða stórumyndina. Við sjáum endurskoðendur, þeir eru í auknum mæli. Ég hef oft talað það áður, endurskoðendur eru að sinna ákveðnu eftirlitshlutverki, þeir eru að skrifa upp ársreikning fyrirtækja. Þeir eru líka að framkvæma tölvuendurskoðun. Og þegar þeir gera það, þá þeirra hlutverk að fara og kanna það hvort það sé í tölvukerfunum hægt að misnota þau til að breyta þá upplýsingum í fjárhagskerfum eða hægt sé að misnota og svo kolli. Þannig að það dæmi aðalega sem koma inn reglulega, fyrirtæki farin að þekkja það ferli. Fyrirtæki sem eru eftirlitsskyldir, sem heyra undir eftirlit fjármálaeftirlitsins eða Póst- og fjarskiptastofnunar. Þetta eru fyrirtæki sem þurfa líka að fylgja ákveðnum reglum og þurfa að framkvæma tilteknar prófanir og svo kolli. Og þær eru framkvæmdar oft á tíðum að mismunandi máta og það sem ég kannski að koma að hérna það gríðarlega mikilvægt að skoða stóru myndina, vera með skilvirkt og einfalt stjórnkerfi sem algjört lykilatriði, að það séu stöðugar umbætur og það sé rýni við séum reglulega stíga út úr í raun og veru því fyrirkomulega sem til staðar hjá fyrirtækinu og kanna það byrju eru að gera eitthvað rétt, eitthvað sem við getum lagað, getum við bætt það sem við erum að gera, eru stjórnendur að skilja það sem við erum að fást við, þegar við sjáum hérna með að vera rannsóknina sem við gerðum sem í raun og veru áhyggjuefni, myndi ég segja, að það ekki verið að kynna niðurstöðu fyrir stjórnendum og eigendum, jável. Nú eru stjórnir fyrirtæki og eigendur farnir að kalla eftir þessum upplýsingum, þeir eru vilja fá að vita hvað að segja. Þetta gríðarlega mikilvægt að það sé skoðað, þetta sé heildstætt skoðað, að ekki bara fókusera á framkvæmdinni eftirlitið sem hérna framkvæmd ádumansins og aðgerðirnar, heldur að það sé stöðugt rýni, stöðugur embætur. Og þetta svona mynd sem sýnir okkur stóru myndina stjórnkerfið. Ég myndi enda þessari hérna klaru, ég veit ekki með tíman, en ég held að við séum með kaffi hérna uppi eftir þetta hérna og eins og ég sagði ána þá munum við senda ykkur gera könnunina sem við vorum að sýna hérna áðan. Það eru meiri upplýsingar sem eru í könnuninu heldur en komið fram. Við munum gera hana aðgengilega og ásamt þessum glærum hér eftir ráðstefnunni og þeim sem á eftir koma líka. En takk fyrir mig. Takk hérlega fyrir Ólafur og Gísli. Ég held ég deili áhyggjum ykkar að þessar niðurstöður gefa til kynna að við teljum vera mikla hættu en við erum ekki mikið að reyna að koma í veg fyrir hana, allavega ekki í næstu því á miklu mæli. 9% fyrirtækja segja að það sé mikil og virk áhersla á upplýsingaöryggi eða það kemur í ljós að 9% fyrirtækja leggja mikla og virka áherslu á það. Samt telja 88,1% að þessi að mikil eða nokkur ógstafi af netglæpum á Íslandi. Það greinilega mjög mikið verkefni á óunnið og margt sem þarf að hugsa En nú förum við að rúla inn í smá kaffi og hérna nú bara 1,5 tími síðan við fengum veitingar, eða aðeins minna kannski. Þannig að það ástæða til aðeins að byrgja sig upp fyrir næstu umferð. En ég ætla samt að gera eitt áður. Þeir sem skráðu sig fyrir 1. ágúst á ráðstefnuna fóru í pott og í velun þar iPad Air. Hér ég með í pókanöfn. Það ekkert svindl í þessu. Ég get lofað því. Ég ekki með fulltrúa sýslumanns á staðnum eða hvað. Við klikkum alltaf á því. En ég ætla þá að draga hérna út. Ef viðkomandi ekki í salnum þá dreif bara aftur. Reynir Valbergsson frá Öryggismiðstöð Íslands. Hann í húsinu? Gjörðu svo vel.
þá bara að pæla í lykilorðunum og örygginu á þráðlausa netinu og svona reynir. Þegar þú setur upp þetta flotta tæki. En þá tökum við okkur smá pásu, förum í kaffi fram og byrjum aftur eftir svona 20-25 mínútur. Jæja, velkomin aftur. Þá ætlum við að halda áfram þessari skemmtilegu dagskrá og fróðlegu. Eins og þið sjáið á glærunni þá erum við með myllumerki fyrir viðburðin. Það Mikko Reykjavík 2014. Endilega ef þið viljið láta nokkur gullkorn falla, endilega leyfa þá myllumerkinu að hashtaginu að fylgja með. En næstur á dagskrá Ingólfur Arnar Stangeland sem sérfræðingur á upplýsingatækni sviði Símans. Ingólfur búinn að vera hjá okkur hjá Símanum núna í 1 ár, en áður bjó hann í Svíþjóð og starfaði hjá Microsoft 10 ára skeið. Hann kemur til okkar með mikla reynslu af hönnun og ráðgjöf og sérstaklega í upplýsingaöryggi og hann ætlar að tala við okkur fyrirmyndar högun í rekstri upplýsingatækni. Gjörðu svo vel, Ingólfur. Góðan dag, Ingólfur Arnar Stangeland heiti ég, kerfisráðgjafi hjá Símanum núna síðasta árið og 10 ár þar áður hjá Microsoft. Það sem ég var aðalega að gera, það var hönnun og ráðgjöf og að taka við flóknari vandamálum sem viðskiptavinir voru að tilkynna inn, skoða source-kóðan í stýrikerfinu og reyna að finna hvort það væri einhver villa í gangi eða hvort það væri einfaldlega vitlaus uppsetning. Ef við fundum villu, þá fórum við í svona lögfræðinga hlutverk á móti forriturunum hjá Microsoft, þar sem við vorum fulltrúi viðskiptavinarins gagnvart forriturunum. Microsoft fær oft gagnrýni fyrir að vilja ekki laga villur í kerfunum hjá sér, en það ekki af því að þeir raunverulega vilja ekki. Heldur, hver einasta villa sem þú lagar hefur potential að koma með 10 inn í staðinn. Þannig að það sem Microsoft gerir helst að laga nákvæmlega þá villu sem þú ert að tilkynna í næstu útgáfu af stýrikerfinu. Af því að þá gefur það viðskiptavinum tækifæri til að prófa áður en að það fer í raunumhverfi sem í rekstri nú þegar. Það sem ég ætla að tala í dag eru áhættuþættir og svo ætla ég að fara yfir dæmigera innleiðingu á fyrirtæki í hýsingu. En ef við byrjum á að tala öryggi almennt. Þú getur eytt endalaust miklu þú getur eytt endalaust miklum pening í öryggi. En þú færð aldrei 100% öryggi. Eitthvað sem öruggt og eitthvað sem notendavænt, þetta yfirleitt 2 pólar. Ef þú gerir eitthvað 100% öruggt, þá getur þú verið næstum því viss að það 100% ekki notendavænt. Þannig þarf maður að finna balans. Þú þarft að ákveða hvar á kúrfunni þú ætlar að vera. Það ekki raunhæft að vera með stefnu sem segir þetta á að vera 100% notendavænt, þetta á að vera 100% öruggt og þetta á ekki að kosta neitt. Þú þarft að skoða reksturinn hjá þér, meta áhættuna sem til staðar til þess að sjá hversu mikið réttlætanlegt að eyða í öryggið. Áhættuþættir. Það sem maður sér oft hjá fyrirtækjum sem ég hef komið af síðustu 10 árin að sjálf gögnin eru ástæðan fyrir því að þú ert með tölvukerfi. En fólk vannar ekki gögnin ofsalega mikið. Gögnin ekki virt. Það ekki flokkað gögnin. Ég veist afsökunar ef að uppröðin á orðum hjá mig verður stundum svolítið skrítin af því að ég búin að búa út í Svíþjóð í 10 ár
og þá stundum svissast setningarna, þannig að ég hljóma svona pínu eins og Jóta í þessum tilfellum, þannig að ég biðst afsökunar á því. En allavega, gögnin sjálf, ef þú flokkar þau ekki, ef þú veist ekki hvað gögnin eru, þá takmarkað gagnaðin. Það kostar að flokka ekki gögnin. Það kostar að vita ekki hvað til staðar. Ef þú segir, ég ætla að fylgjast með öllu, þá ertu í raun og veru ekki að segja neitt. Af því að orð eins og allt, það ekki að skilgreina neitt ákveðu og þar af leiðandi ekki hægt að mæla það. Og ef þú segir, ég ætla að fylgjast með öllu, þú ert að eyða kannski 95% af þínu púðri í að fylgjast með einhverju sem ekki þessu virði að fylgjast með. Ef það bara 5% af gögnunum sem virkilega viðkvæm. Þannig að það sem við mælum með að vera með verkefni að flokka gögnin. Þú ert með eitthvað sem skiptir einhver máli, MP3-skrár, út með ISO-skrár, tónlist, myndir, sem svona low eða lítil öryggisáhætta og miðlungsöryggisáhætta og algjör trúnaðargögn sem þú vilt ekki að koma út úr húsi. Þegar þú ert búin að flokka gögnin, þá getur þú sett eiganda á þau. Það erfitt að setja eigendur á gögn sem ekki flokkuð, af því að leið og þú flokkar þau, þá getur þú tengt þau við annað hlutverk eða ákveðin aðila eða ákveðina deild. Annað sem maður sé lítið af, það er viðhald á gögnum. Í bókstafsfræði, sem hluti af mínum bakgrunn, talað grisjun. Þú grisjar gögn, þú tekur ekki endalaust inn nýjar bækur, bókasafn sem grisjar ekki gögn, sem skoðar ekki, þetta eitthvað sem við þurfum að geyma, þetta eitthvað sem við viljum geyma. Bókasafn sem gerir það ekki, fyllist bara af drasli. Í upplýsingakerfum þá höfum við komist upp með að gera þetta, því að gagnamagni sem við höfum getað geymt, það hefur bara endalaust vaxið. Þannig að það hefur ekki knýjandi þörf verið á því að grisja svona. En það kostar að grisja ekki. Það vex alltaf það sem að þú ert að verja, afrita, geyma. Þannig að það sem við mælum með horfa krítískt á þau gögn sem þú ert með og hugsa, þetta eitthvað sem að ég þarf í mínu fyrirtæki? Notendurnir sjálfur, þeir lykilatriði. Ef notendurnir ekki meðvitaðir af hverju þú ert að reyna að gera erfiðara að vinna, þá færðu þú alltaf upp á móti þér. Það þarf að hjálpa notendunum að skilja gildið á bakvið öryggi. Notandi sem fyrst og fremst að fókusa á að gera vinnuna sína, kann eflaust ekki að meta það að þú sért að setja stein í götu hennar eða hans. Nema að þú fræðir, nema að þú breytir viðhorfinu. Það alltaf þessi þrýstingur á Íslandi að gera, framkvæma, fá í gang. En ef þú ert ekki búinn að móta öryggisstefnu sem segir hvað ásættanlegt, þá erfitt að segja þú mátt ekki gera þetta svona því að þetta ekki öruggt. Það lykilatriði að vera með öryggisstefnu og smá heilbriða paranoid. Þú vilt ekki vera það paranoid
að þú þorir ekki að labba yfir götuna. En þú vilt heldur ekki vera þessi aðili sem að hleypur yfir götuna og svo horfa til vinstri eða hægri. Stundum þarf að taka áhættu, en oftast viltu vera með vaðið fyrir neðan þig. Ég ætla að segja fyrir neðan nefið, en það er sænskan, sko. Leið þú mótar öryggisstefnu, þá getur þú farið að forgangsraða. Ef þú forgangsraðar því að framkvæma alltaf, að fá hlutina að gera alltaf, þá er það bara hluti af þinni öryggisstefnu. Þetta er okkar forgangur. Hér erum við í dag, hérna ætlum við að vera á morgun. Eitt sem ég hef svolítið hugsað það er þýðingin á orðinu ábyrgð. Á íslensku er almennt talað bara ábyrgð, á meðan á ensku ertu með accountability og responsibility. Þú ert kannski með framkvæmdastjóra sem er accountable fyrir einhverjum aðgerðum, en þú ert með annan sem er responsible fyrir þeim aðgerðum. Ef við tökum dæmi, framkvæmdastjórinn er accountable fyrir því sem einhver annar gerir eða gerir ekki. En ég hef ekki fundið almennilegt íslenskt orð sem að tekur þennan mun. Af því að á íslensku er alltaf bara að tala ábyrgð. Framkvæmdastjórinn er ábyrgur fyrir þessu. Kerfisstjórinn er ábyrgur fyrir þessu. Þó að það sé svona smá munur á hvað það þýðir í raun og veru. Kerfisstjórar geta haft aðgengi að hverju sem er. Almennt eru þeir, þeir eru guðinn í kerfinu. Ef þú treystir ekki kerfisstjóranum, þá áttu rekkan. Það er ekkert flóknara en það. Almennir notendur, ef þú ert með öryggisstefnu sem þú ert búin að móta, ef þú ert búin að flokka gögnin, ef þú ert búin að skilgreina eigendur, þá eiga kerfisstjórar ekki að þurfa að koma nálægt aðgangsstýringum. Það á þetta að vera þannig, almennu notandi þarf aðgang að einhverju, stýrikerfið er með stuðning við það að poppa upp glugga sem segir þessi gögn viltu senda aðgangsbeiðni á viðkomandi aðila. Og því minna sem að kerfisstjórarnir vita gögnin, því betra. Þú vilt ekki vera of nálægt því sem að þú ert að vinna með. Stjórnendur þurfa að vera með fordæmi þarna. Ef ég tek dæmi fyrirtæki sem ég hef verið að vinna mikið með, þá við komum ofta á fundi hjá þeim og allt er góð með það. Og það er hurð fyrir aftan okkur sem að stendur á ekki opna þessa hurð. Og alltaf, bara regla, hver skipti sem að fundin er búinn, þá stendur framkvæmdastjórinn upp, opnar hurðina og fer út hana. Þetta skiptir engu máli öryggislega séð, en þetta er viðhorfi, þetta er mótunin á hugsun og fordæmi. Það sem að þarf að fókusera á varðandi útstöðar og jaðartæki. Gögnin aðeins, það eru alltaf gögnin sem að skipta öllu máli. Ég lenti í því núna árið. Ég var að ferðast einhvers staðar norður Svíþjóð á einhverjum pínulítlum flugvelli og tölvutaskan mín hvarf. Ég gleymdi henni eða einhvers staðar var hann ekki lengur nálægt mér. Og tilfinningin að það var einhver annar kominn með gögnin mín, ekki bara trúnaðargögn, heldur persónulega gögn, myndir. Ekki þannig myndir heldur.
bara venjulega myndir af mér og börnunum mínum. Þessi tilfinning ofsalega óþægileg, en það sem að hjálpaði var það að það öryggisstefna hjá Microsoft að allar tölvur eigi að vera dulkóðar og það líka að stefna að þú ber ábyrgð á því að þín tölva sé dulkóðuð, þú sem starfsmaður. Og ef þú ert með tölvu sem að týnist og það kemur í ljós að hún ekki dulkóðuð, þá það svokallað sackable offense. Það hægt að reka þig fyrir að vera trassi. Þetta bara hluti af öryggisstefnunni. Þarna var tölvan mín dulkóðuð. Ég var ekki rekin hana allavega. Þannig að ég gat andað léttar. Gögnin mín voru, þau voru komin eitthvað, en það var enginn sem gat nýtt sér það. Ef að þú týnir símanum þínum, þú vilt geta gert hluti eins og þurrkaðan út eða þurrkað út gögnin í fjarlægð. Þú vilt vera með stýringu. Og dulkóðun á gögnum almennt, ég myndi vilja sjá miklu meira á dulkóðun á sjálfum gögnunum, af því að ef að þú tengir dulkóðuna við eitthvað sem þú hefur, sem smartkort, sem SIM-kort, eitthvað sem þú hefur, eitthvað sem þú veist, nota það til þess að dulkóða gögn, að þá veistu að það skiptir ekki máli þó að þau fari á flakka eitthvað. Þú getur þess vegna skrifa þau á geisladisk og póstsent til lögfræðistofana þinnar svo lengi sem þau eru dulkóðuð, af því að það nýtist þig. Ef einhver kemst í það, þá nýtist það ekki. Ég ætla að tala aðeins að kalla öryggislaukurinn, eða ég vil frekar kalla það öryggiskeðja. Við ætlum að fara yfir fyrirtæki EHF sem fyrirtæki sem búið að taka ákvörðun að koma í hýsingu hjá Símannum. Við ætlum að taka öryggislaukinn eða öryggislaugin og það sem þið sjáið þarna, intranet, ytranet, ferlar, fólk, aðgengi, þetta mappast yfir í þessi lög. Ástæðan fyrir að ég vil tala öryggiskeðju og ekki öryggislauk að öryggi byggist á veikasta hlekknum. Ef þú ert búin að eyða milljónum í 3-4 hlekki, en þú eyðir engu eða þú eyðir takmörkuðu í einn af hinum hlekkjunum, þá heildaröryggi hjá þér ekki stærra heldur en sá veikasti hlekkur. Oftast svo hlekkur fólkið. Það oftast ekki lögð nægilega mikil áhersla á að skapa þessa heilbriðu paranói, að fólk verðlegi það sem það að gera sem einhvers virði. Ferlar og meðvitund. Við fórum aðeins inn á þetta áðan. Þetta mótun á stefnu, mótun á öryggisstefnu. Þetta fræðsla fyrir starfsmenn að fá fólk til þess að hugsa krítískt, heilbrigð paranója, án þess að vera skriðandi eftir gólfinu í hræðslu yfir því að við erum á internetinu og við erum ekki lengur eiga einhvers staðar sem að getur treyst á það að allir vondu mótríólakallinni kom ekki inn og buffa okkur. Því að það eru engin landamæri á internetinu. Við erum eitt stór pottur þar sem að þú getur verið hér og það einhver hakkari í Tyrklandi sem ákveður að gera árásaði og rústa þér bara af því að hún getur það. Bara gamni sínu. Fekk engan pening út í því, en það var bara svona fokkjumerki við heiminn, afsakið orðbragðið. Ef að þú æfir ekki
viðbröðin án þess að vera undir álagi, að þá ertu í djúpum skít þegar að þú raunverulega farið eitthvað. Þú vilt ekki vera með eldvarnaræfingar þegar það kviknaði í húsinu. Þú vilt uppgöta að það sé eitthvað að það sé eitthvað sem að vanti áður. Af því að þá hefur tíma til þess að bregðast við. Munurinn á eldhættu og eldsvoða er að það er ekki kviknað í. Ef þú ert að gera þetta, ef þú ert að skoða þessa hluti áður en raunverulega áhætta kemur. Og þetta er líka hluti af því að vekja upp þessa meðvitund. Leið þú sýnir hverjar hætturnar eru, þá fer fólk að skilja betur af hverju er verið að gera því erfiðara fyrir að gera vinnuna sína. Annars tapar þau svolítið þessari nálgun við fólk. Lag númer 2 á leiknum er síðan fysiskt aðgengi ég ætla að tala um að það sem að fyrirtæki EHF ákveður er að öryggisstjóri mótar öryggisstefnu og skilgreinir námskeið fyrir starfsfólk til þess að virkja meðvitundina. Fysiskt aðgengi að vélbúnaði. Þegar við erum farin að tala um sýndarvélar og sýndarvæðingu, þá erum við ekki lengur bara að tala um hver hefur aðgengi að skápnum sem vélin er geymd í. Af því aðgengi að sýndarvélinni jafngildir fysisku aðgengi að sjálfri vélinni. Aðgengi að afritum gerir það líka. Ef þú ert með afrit af kerfi undir höndum sem er ekki tengt á neitt hátt við sjálfan búnaðinn sem afritið er tekið af, að þá jafngildir það því að þú sért með fysiskan aðgang að vélinni. Þú getur restórað, þú getur skapað aftur þína eigin vél með því afriti. Það sem að fyrirtæki EHF ákveður í þessu sambandi er að fjárfesta í lásum eða tala við sinn hýsingaraðila sem að er ISO-vottaður og sýnir fram á að þeir séu með vottaða læsingar bæði á vélbúnaði og á sýndarvélum og þeir leggja fram kröfu dulkóðun á öllum afritum. Þannig að jafnvel þó að afrit fara á flakk einhvers staðar, þá getur ekki restórað því nema að vera með einhverja tengingu við afritið. Þessu tilfelli einföld skilríki sem er úthlutað af innri skilríkjaþjóni fyrirtækis EHF. Ytri varnir. Almennt er þetta það sem að fólk tala um þegar er verið að tala um varnir. Fólk er að horfa á internetið og að það sé þar sem að öryggi byrji. Við erum að tala um eldveiki, við erum að tala um ytri vírusvarnir, spamfiltera. Gagnnjósnir eru til dæmis að þú ert með vélbúnað sem er að sniffa eftir óeðlilegri traffík. Ólafur kom inn á þetta áðan með það sem hann var að tala um var það kallað hinn ólíklegi tímaflakkari. Það er þegar að þú loggar inn á Íslandi og 5 mínútum seinna ertu búin að logga inn frá Rússlandi. Þetta er ekkert voðalega líklegt nema að þú sért með tímavél. Fjaraðgengi. Það er mjög algengt í dag að fjaraðgengi sé bundið við notendanafn og lykilorð. Notendanafn og lykilorð er ekki örugg. Ef þú veist það,
þá getur einhver annar vita það. Og getur vitað án þess að þú vitir það. Þannig að almennt myndi ég alltaf mæla með að fjaraðgengi væri skilyrt við eitthvað sem þú hefur. Skilríki, síma, hvað sem er. Eitthvað sem er ekki hægt að fjölfalda á auðveldan hátt. Það sem fyrirtæki EHF tekur ákvörðunum að taka svona tiltölulega standard eldveg. Það er hægt að fjárfesta í mismunandi flóknum eldvegjum sem eru með svona auka þjónustur. En þeir ákveða að taka standard útgáfana, spamsíur, vírusvarnir á ytri póstþjónum og skilyrða fjartenginguna við SMS í síma. Þannig að þú sért vissum þá að þú getur ekki fjartengt þig inn nema þú sért með símtæki sem er búið að tengja við viðkomandi í kerfum fyrirtækis EHF. Að auki skilyrða þeir tenginguna við skilríki útlutuð af innri skilríkjaþjóni fyrirtækisins til þess að tryggja það að þessu eingöngu útstöðvar í eigu fyrirtækisins sem að fá að tengjast. Á innræðneti getur líka verið með gagnnjósnir. Honeypot ef við tökum dæmi, þú ert með, ef þú setur, ef þú vísvitandi setur veikleika, þú setur vél, netjón, einhvers stað sem þú veist að er með ákveðin veikleika. Þú veist að þetta er ekki raunveruleg hætta. Þú veist að ef einhver fer að vinna á þessu, þá er einhver búinn að gera árás. Þannig að tilgangurinn á bak við honeypot, það er að gefa árásaraðalánum falskt tækifæri til þess að brjótast inn hjá þér. Því að þú veist að leið og einhver er farin að vinna þarna, og þá er búið að brjóta ytri varnirnar hjá þér einhvers staðar líka. Viðkomandi væri ekki komin inn á þinn honeypot þarna fyrir innan nema af því að það er búið að brjóta niður ytri varnirnar. Rekjanleiki. Ef einhver framkvæmir aðgerð á kerfinu og einhverjar afleiðingar við það, þú vilt geta rakið það helst niður í hver gerði hvað, hvenar og af hverju. Þetta er fyllilega hægt, en þetta er ekki sem gerist default. Það þarf að setjast niður og ákveða hversu djúpt ætlar að fara með þetta. Það þarf að ákveða hversu langt aftur viltu geta rakið þetta, því að allar aðgerir, ef þú ert með skráarþjón sem að eru kannski 1000-2000 manns að vinna á, ef þú ætlar að lokka hverju einustu litlu aðgerð, hver skipti sem einhver lesi eitthvað, hver skipti sem einhver skrifar eitthvað, hver skipti sem einhver eyðir einhverju. Þetta tekur gagnamagn, því að þetta eru loggar sem þú þarft að geyma einhvers staðar. Þetta eru loggar sem að fara á disk einhvers staðar, jafnvel þó að þessi verið að tala ský. Það þarf, jafnvel í skýinu, þá þarf einhvers staðar, bitarnir þurfa að fara á harðan disk einhvers staðar. Og það kostar því meira sem að þú vilt geta rakið. Viltu að notendunni viti af því að þú sért að fylgjast með þeim? Því fólk hafa sér öðruvísi þegar að veita að verið að fylgjast með þeim. Sem getur verið jákvætt, sem getur verið neikvætt. Kannski viltu sjá hverjir frík út þegar að það er ekki verið eða þegar að þau halda að það sé ekki verið að fylgjast með þeim. Kannski viltu bara veita þeim þetta aðhald að hjálpa þeim að gera réttan hlut með því að segja það er verið að fylgjast með ykkur. Og stikkprufur. Ef þú gerir ekki stikkprufur, ef þú ert bara að safna loggum án þess að allavega kíkja á þá öðru hvoru,
þá búin að takmarka gagn að þeim. Sjálfur vélbúnaðurinn á þessu lagi, þriðja síðasta lagið, þetta stendur líka fyrir sýndarbúnaður. Þannig að við getum horft á það sem sýndarvélbúnaður eða vélbúnaður. Fyrir eftir hvort þú ert að vinna í sýndarumhverfi eða í raunverulega umhverfi. Vírusvarnir geta bæði verið góðar og slæmar. Ég hef séð það oft vírusvarnir valda vandræðum bara af því að þær eru að breyta aðeins tímasetningunni og eftir því sem þú ert með fleiri lög ofan á, þú ert með vírusvarnir, þú ert með afritun, þú ert með DLP eða Data Loss Prevention, allt þetta kemur sem lög sem að hver einasta aðgerð þarf að fara í gegnum til þess að klárast. Þar með talið rekjanleiki. Þannig að því einfaldara sem þú getur gert kerfið, þeim mun betra út frá rekstrar sjónarmiði. Vírus, ef einhver afritar vírus inn á skráarþjón, það gerist ekkert. Sjálfur vírusinn hefur enga virkni. Það ekki fyrir en að einhver gerir eitthvað við hann, sækir hann eða slíkt. Þannig að þarna er oft balans á milli þess að sjá til þess að allar útstöðvar séu með vírusvarnir eða að ákveða, við tökum bara þetta hitt, við tökum þessa performance áhættu með því að setja vírusvarnir á sjálfan skráarþjónin. Dulkóðan á diskum í sýndarumhverfi allavega hingað til hefur verið takmarkað stuðningur við þetta. Ef þú ert með alveg vélbúnað, þá getur yfirleitt bundið dulkóðan á einhverjum ákveðnum disk við ákveðna vél sem þá með stuðning við innra skilríki hjá sér. Þannig að þá veistu að þó að þú eða einhver annar taki disk úr vélinni, fara með hann heim til sín, að þá ekki hægt að gera við hann. Og saman með rekjanleika á, ef við gefum okkur einhver taki disk úr vélinni, þú vilt geta rakið hvenær það gerðist. Síðan á umferð á interneti getur verið vef-síðan, getur verið Data Loss Prevention sem að gagnataps, vörn gegn gagnatapi. Og þar viltu fá reglulegar skýrslur til þess að bara fylgjast með virknina, því að það ekkert verra en að halda að þú sért með einhverja virkni sem þú ert síðan kannski ekki með. Ef það er eitthvað sem er verra en ekkert öryggi, þá er það falskt öryggi. Það sem að fyrirtæki EHF tekur ákvörðunum hérna er ekki setja vírusvarnir á skráarþjóna nema í undantekningartilfellum. Þeir taka vörn gegn gagnatapi, þeir taka skönnun á allri veftrafík. Þeir dulkóða ekki diska, einfaldlega því að það er allt meira að minna í sýndarumhverfi hjá þeim. Og þeir vilja fá skýrslur reglulega til að rýna, til að staðfesta virknina. Ef þú færð ekki skýrslur, þá getur ekki staðfest virknina. Næst síðasta lagið, þjónustur og forrit keyrandi á nettjónunum. Ef forritið býður ekki upp á rekjanleika í innri lokum, þá ertu einskorðaður eða einskorðuð við að geta rakið það sem kemur í stýrikerfinu. En það á allt öðrum forsendum. Þannig að
þarf í sjálfu greiningarferlinu, það þarf að setja spurningar styður, sem sagt, ef þú setur ekki fram kröfur, þá færðu aldrei neins svörum hvort að forritið styðji það sem þú þarft. Þú ert kannski annars vegar með kvaðir og hins vegar með eitthvað sem þú vilt fá fram. Þú vilt geta rakið á application layer. Þú vilt geta séð að í Svíþjóð til dæmis krafa á heilbrigðiskerfinu að þú getur rakið nákvæmlega hvenær einhver heilbrigðisstarfsmaður að fara í gögn sem að tengjast þér ekki á neitt hátt, og þetta þarf að vera geymanlegt 7 ára aftur í tímann. Þetta væri ekki hægt nema af því að forritið sem verið að tala styður það. Ef þú ætlaðir að treysta á rekjanleika í gegnum stýrikerfið þannig, þá myndir þú aldrei fá þetta, þú myndir ekki fá þessar nákvæmu upplýsingar. Þú myndir sjá, notandinn logaði sig inn, gerði eitthvað, las þessa skrá, en þú myndir ekki fá nákvæmlega þá aðgerð sem var framkvæmt inni í þjónustunni eða forritinu. Hitt sem að þarf að skoða hvort að þjónustan eða forritið bjóðu upp á sjálfkrafa uppfærslur. Forritarar almennt eru ekki að eyða púðri í að forrita eitthvað sem ekki beðið Og ef þú setur ekki fram kröfur að það séu einhver virkni sem að tjekkar að því þetta forrit síðan 2001 en það til uppfærsla síðan í fyrra sem að ætti að setja inn. Varnir gagnaleika. Það sem þú færð fyrst og fremst þar að geta séð hvar skjalið statt í dag. Þannig að þú sér að hérna var þessi notandi sem að gera þetta við þessa útgáfu af skjalinu, af því að fingraförin eru miðað útgáfana. Ef að skjalið uppfært og sett eitthvað annað, þá koma ný fingraför á það. Þetta fyrst og fremst til þess að geta rakið tímalínuna á hvert skjal fer og hver hefur framkvæmt afgera því. Sjálf gögnin eru eiginlega það eina sem að tölvukerfið til staðar fyrir. Tölvukerfi án gagna gagnslaust. Dulkóðun gagna, ég talaði áðan að ég myndi vilja sjá meiri dulkóðun á sjálfum gögnunum. En ástæðan fyrir því að flest fyrirtæki víla þetta svolítið fyrir sér flækjustigið. Út af því að notendurnir hafa ekki, við getum talað upplýsingatækni þroska til að nýta sér þetta. En þarna ertu aftur komin á grafi frá því áðan. Þú þarft að finna sársaukamörkin, hvar þú vilt staðsetja þig. Þú vilt ekki gera það erfitt að vinna að notandinn gefist upp. Það þá sem þú ferð að sjá svona gula post-it með lykilorðum sem það bara viðbrögð. Það viðbrögð við óraunhæfum kröfum. Sjálfgögnin, ef þú ert ekki með einn gögn, þá ertu bara með dýran leiktækjasal. Ef við hugsum 50 ára aftur í tímann, þú varst ennþá með gögn, þú varst ekki með einn tölvukerfi. Tilgangurinn með tölvukerfinu einfaldlega að sjá til þess að rétt fólk komist í rétt gögn á réttum tíma og sjá til þess að
hinir komist ekki í þau, hvenær sem er. Afritun, þetta kannski hljómar eins og almenn skynsemi, en almenn skynsemi hvorki almenn né þóðalega skynsum. Og mín almenna skynsemi ekki endilega þín almenna skynsemi. Allir eru með sína eigin útgáfu af henni og hún túlkunaratriði. Ég hef oft komið að brunarústum, það sem að klassíska dæmið að diskastæða hefur hrunið og engin afrit eru til. Ef þú prófar ekki afritunina, ef þú staðfestir ekki, ef þú ert með þetta falska öryggi, þú heldur að allt sé í góðu lagi. Þú ert búin að fjárfesta í afritunar hugbúnaði, en hann ekki að virka. Ef þú prófar þetta ekki, ef þú gerir ekki disaster recovery, þá færðu þetta falska öryggi og þá það bara tímaspörsmál áður en þú lendir í einhverjum svona hremmingum. Það sem fyrirtæki EHF velur, það að dulkóða ekki gögnin. Flækjustigið talið vera of hátt. Þau taka varnir gegn gagnaleika og vilja geyma það í minnst 7 ár til að geta rakið alla umferð og dulkóðun á öllum afritum til þess að tryggja að ekki sé hægt að afrita út fyrir kerfið. Ef við tökum saman það sem við vorum að tala það krítískt að flokka gögnin. Ef þið eru með svona suðupott af gögnum sem að enginn eiginlega veit hvað fyrir utan að það búið að gera svona lauslega flokkun, já, hérna sameiginlegt drif, hérna hópadrif, hérna deildadrif, en það enginn sem virkilega veit hvað gögn eru á því og veit ekki hver á þau í raun og veru, þá myndi það vera það sem ég myndi mæla með að gera í dag, að flokka og finna eigendur. Og skilgreining á ábyrgð, ef þú flokkar ekki, þá nánast ómögulegt að skilgreina einhverja ábyrgð. Og forgangsröðun. Findu hvar þinn forgangur. Forgangurinn að fá eitthvað gert, sama hvað, sama þó að sé gert á óöruggan hátt, það sem skiptir máli. Stundum í neyðartilfellum getur það verið já, en almennt myndi ég segja nei. Þú þarft í þinni öryggistefnu, þá þarftu að skilgreina hvað minn forgangur. Fleira var það ekki. Takk fyrir. Takk kærlega fyrir, Ingólfur. Þessi umræða sem sagt örugt versus notendavænt og hvernig jafnvægið þarf að vera á milli þessara hluta gríðarlega áhugaverð og kannski ekki síður, lýsir kannski ekki heldur síður muninum á milli þeirra sem vinna í öryggismálum og þeirra sem þurfa að fylgja reglunum þeirra. Þannig að þetta líklega alltaf viðfangsefnið, að reyna að finna rétta jafnvægið. Ég veit að sem notandi að ég á gula miða með lykilorðum og mér finnst þetta gríðarlega mikilvægt, en ég skil stundum ekki af hverju ég þarf að fylgja reglunum. Þannig að þetta áskorun. Þetta áskorun. Já. Og líklega erfitt fyrir okkur sem ekki skiljum rammann að skilja það sem verið að biðja okkur og erfitt fyrir ykkur sem eru að reyna að fá okkur til að skilja rammann að hlusta því að okkur langar að vera að gera eitthvað skemmtilegt. Já, því að við erum ekki bara að vera vondir. Það tilgangur bak við vonskana hjá okkur. Já, þú segir það. Hann segir það. En takk kærlega fyrir. Takk. Þá komið að okkar heiðursgesti í dag og sem við erum mikið búin að bíða eftir og þá held ég að sé ástæða til þess að skipta yfir í ensku.
Mr. Mikko Hyppönen. We're very happy to have you here. Earlier this morning, Mikko threatened that his talk would be in Finnish, since all of us would be speaking in Icelandic. I sincerely hope that he has decided to use English rather. And from those of us who have listened to his TED Talks, we know that his English is very good. So hopefully, Mikko, English. Just a few words. He didn't want a very long introduction, but as you know, he's the Chief Research Officer for F-Secure in Finland, and he has worked there since 1991, and also a TED speaker. He has led his team through the largest outbreaks in history. He named the infamous storm worm, was part of the Configure working group, and he has done classified briefings on the Stuxnet worm. Mikko has assisted law enforcement in USA, Europe, and Asia on cybercrime cases. So here is someone that we need to listen to, especially according to the numbers and results that we heard earlier this morning. So dear Mikko, we're very happy to have you here with us, and we are both excited and perhaps a bit afraid of what you will tell us about cybercrimes and security. Welcome. Thank you very much. I am Mikko Hyppönen. And indeed, I did threaten to do the talk in Finnish. I'm not. But goddamn, your language is hard, I'll tell you that. Spent 2 hours trying to understand at least bits and pieces with my Skandinaviska skills, and I can't do it. It's too hard. I used to be able to pick up a little bit of Icelandic language when I used to come here to Reykjavik more often. I used to come here regularly in the early 1990s as our company was doing cooperation with an Icelandic company, FSI, Frisk Software International. But that was 20 years ago. And in fact, 20 years ago is an eternity in this business. When I was spending time here in Reykjavik, we were analyzing viruses together with Friedrich Skulason, and those were viruses spreading on floppy disks. 5 1/4-inch floppy disks and 3 1/2-inch floppy disks. Why? Because nobody was using the net. The internet, of course, it existed, but nobody was really using it in the early 1990s. And the web literally didn't exist. Nobody was spreading malware over the web because there was no web. Well, today, everything that's happening is happening online. It's happening, whether it's business or crime, it's online. And I do remember very well setting up our first website. That was quite exactly 20 years ago. That was in April 1994. So we set up a website. I believe we were the 17th website in Finland. Most of the websites which existed were universities and places like that. So we set up a website and we were excited. We sort of saw that this will become a big thing. Like eventually everybody will be online and they will use the web because it's easy to use. You just click and you see pictures and text and it's nice. And of course that was right. It was easy to see it's going to become a success story. But early on, I remember very distinctly, we had this discussion with our colleagues on how this future of the web, how it will be funded. Because we will be needing content online, entertainment, news. We'll have to have services like that online. And if you want to have entertainment and news online, who's going to pay for it? And how will they pay for it? This wasn't obvious in 1994. So our best guess was that there will be some way of users paying for content. Some sort of micropayment system inside the browsers. So you want to read the news, you pay a little bit of money so you can read today's news. Or let's say you want to read today's Dilbert cartoon. There would be an easy way for you to pay, let's say, a cent or half a euro cent to read today's cartoon. That's what we thought would happen. And as we know now, that didn't happen. You can't do that. You can't even do that even today. There's no global
micropayment system for paying for content. Instead, we came up with a completely different way of monetizing content and paying for content, and that is ads. And that would have been totally an incredible thought 20 years ago, that we would have all this content, everything online, all these videos and YouTubes and TV channels and news. And you pay for all of it by letting these global players to profile you, to learn who you are, so they can sell you to their customers, which are advertisers. And you know the companies I'm speaking about, Facebooks and Googles and companies like that. There is no free lunch. We know that. Well, there are no free web services either. There are no free apps. All the free apps you see for mobile devices, none of those are free. There are no free email services. There are no free cloud storage services. They don't exist. You pay for them. And an easy way to see this is looking at Google's numbers. So we all use Google all the time. We search with it. We watch videos on YouTube. We use Google Maps. You might use Google Docs. You might use Gmail. And what's common with all of them is that they're all free. You use them in your personal life, and many companies are using them as well. In fact, it has never been an easier time to start a company. Imagine starting a company and building the infrastructure around it 10 years ago, 15 years ago. The first thing you would have to do is to get a Microsoft Exchange server, right? And then to get a file storage server and start setting up your IT infrastructure so you can have a shared calendar and shared email. Well, that's not the way it works anymore. Today you have a startup, you just start using Gmail and start using cloud storage services. You need no infrastructure at all. And they might be free. Free. How can they be free? Because there's no free lunch. How can Google services be free when just Google's electricity bill for last year was more than $100 million? Just the electricity to run their data centers cost them more than $100 million. And that's just the electricity. Then imagine the manpower, imagine the servers. Did you know that Google is the third largest builder of file servers in the world, right behind HP and Dell? And they don't even sell servers. They build so many servers for their own use. They're also the third largest customer of Intel CPUs in the world, and they don't even sell computers. They need so many CPUs for their own internal use. So the amount of money that Google puts into these services, just like any like Amazon or Facebook or any of the other big players, the amount of money they put in is ridiculous. And still these services are free. And you would think a company like that would go bankrupt, or at least have massive losses. But Google, Facebook, and the others, no losses. Google's revenues last year were $60 billion. Their profit was $12 billion. So if we make a modest assumption that Google has, let's say, 1 billion customers, including every single one of us here in this room, 1 billion users. Well, 12 billion in profit means that every single one of us made them $12 of profit last year. I made them $12 of profit last year. You made them $12 of profit. And we made that without paying them a single cent. And frankly, I would much rather pay them $12 in cash than have them profile me, have them profile my personal life and my professional life. Actually, I would pay them $50. I would pay them $100 a year. I'd happily pay $100 a year for Google to use their services without them profiling me. Same thing with all the other free providers. But of course, they don't give me that option. I can't pay them even if I want to. Because in the long term, I'm much more valuable by getting profiled for years and years, building better and better picture of me, than by letting me buy the services with money. But don't get me wrong. I'm not saying that Google or Facebook or any of the other players are evil. They're not evil. They're businesses. This is what they're trying to do. This is what they do. Their task is to monetize the world's information, and they're very good in doing that. They're not criminals either. They aren't breaking any laws. We volunteer
our data for them. And that's especially problematic for us because we are foreigners. We are foreigners from the point of view of the United States. And we, as foreigners, have no rights. So when we use American services, they have a legal right to collect our data, our personal data and our business data, and use it in any way they want. US government has a legal right to look at the data of foreigners, of us, when we use American services or when our data flows through the United States. So it's kind of weird that we're volunteering to give our data to these US services when we know that they have a legal right to misuse them. But actually it isn't surprising at all that we do that. Because where are the alternatives? In fact, we Europeans can blame ourselves. Where are the European search engines, the European video services? Where are the European social networks? Where are the European cloud storage services? Where are the European .com startups? And how come when smart young people here want to start up new companies, especially on the internet-based companies, when they want to start up something like that, the very first thing they do is that they move to Silicon Valley. And then they start their company in the United States. So we can blame ourselves for the problem where we keep giving our corporate data and our private data to US government. Because we, the Europeans, we've been unable to build our own industry around this. But all this is completely legal. What Google is doing is legal. What US government is doing with our data is legal, at least according to their laws. But we have problems online which are not done by legal entities, but which are done by criminals. And over the last year and a half, the focus has been on governmental activities, governmental malware writing, governmental surveillance, governmental interception. No wonder the focus has been there because of the leaks from Snowden. That's the biggest news of the decade in this business. But we shouldn't forget that the criminals haven't gone anywhere. In fact, they still are the biggest problem we face. The most common problem organizations run into are attacks by criminals. And whenever I speak with our customers, I always keep emphasizing the need for threat modeling, like understanding your enemy, understanding who you are, what your organization is doing, and who are the most likely enemies attacking you, and what are their motives. Because once you understand your enemy, then and only then you can start to defend against the attacks. And it's almost hopeless to try to defend against an attack where you don't really even understand who's trying to attack you. And we are not all being attacked by the same attackers. There are simple groups you can group these attackers, like criminals who are trying to make money with their attacks. That's a clear group. Then we have hacktivists, movements like Anonymous, who are not trying to make money, who are typically trying to protest. Then we do have the governmental attackers, both governmental sabotage as well as governmental espionage. And we have a new upcoming group, which is real cyber terrorism, like online attacks done by real terror groups. And we have very little examples of that yet, but I am convinced that this is something which is actually now starting to happen. And it's a new phenomenon. I studied the online capabilities of real-world terror groups 3 years ago. I did a talk on this, and I spent quite a while looking at what, for example, Al-Qaeda is capable of doing online. And my outcome 3 years ago was that they use the internet like any other organization. They use it for communication, they use it for advertisements, or in their case, propaganda. They use it for recruitment. But they weren't using it to do actual attacks. But now this seems to be changing. For example, last year we were monitoring
a British hacker, a guy called Trick, belonging to a group called Team Poison, which did lots of fairly high-profile hacks, hacked into voicemail of Tony Blair and leaked all the voicemails, stuff like that. Trick, the guy who was running the group, is 21. He was found, he was apprehended, he was arrested, he was charged, he was taken into court, and he was sentenced to 2 years, something like that. And while waiting sentencing, he disappeared. And we found him now, today, this year, in June, 2 months ago. He's in Syria. He's fighting with the ISIS. So there are like concrete examples of hackers with real skills moving into real terror groups. So that could be the fourth group. And when you look at your organization and start doing threat modeling, well, you can fairly easily figure out the big picture, like which one of these attacker groups are interested in our organization. Let's take an example. Let's step out of this building and walk down the street, and there's a restaurant there, most likely selling fish, right? It's Reykjavik, so a fish restaurant. Fish restaurant which maybe employs 20 people or 30 people. Do they have to worry about cyber terrorists? Well, that's quite unlikely. Why would they attack a fish restaurant in Reykjavik? Do they have to worry about international governmental espionage, targeted APT attacks from the Chinese government to steal their recipes? No, they don't. Do they have to worry about Anonymous doing a protest attack and shut down their websites with distributed denial of service attacks? Highly unlikely, because what could they do to make a movement like that angry? Do they have to worry about criminals? Well, do they have credit card data? Yes, they do. Do they have payment systems? Yes, they do. Do they have payroll systems? Yes, they do. Do they have financial backends? Do they have information worth stealing? Yes, they do. So, threat modeling, figuring out who's after you, why they're after you, and then you can start spending to the right places, because it makes no sense spending $1 million for a firewall to defend information which is only worth $500,000. So figuring out where you better spend your money, that's where it starts from. So online criminals are often fairly abstract in the sense that you keep hearing about them, you keep hearing about cybercrime gangs, but you rarely see what these guys actually look like. Well, they look like this. These guys were arrested in May, or his partner in crime, this guy operating from Bucharest in Romania, or this guy originally from Morocco, arrested while flying first class from Kuala Lumpur to Bangkok. And of course, it's easy to fly first class if you're not paying with the tickets with your own credit card, but with someone else's credit card. Well, this guy from St. Petersburg, Russia. So this is the face of the criminal attacker, the guys who are trying to make money with their attacks. And the attacks, of course, keep shifting all the time because the technology keeps shifting all the time. It started with spam bots, infecting computers to send spam through those machines. Then it extended into keyloggers to steal credit card data from customers, to banking Trojans, to mining Trojans, to ransom Trojans. And for example, one thing I regularly do when I visit our customers is that I ask them to show me around. Like, could somebody show me your operations? Let's have a walk. And we walk around their operations. Like, here's our manufacturing department, here's our designers, here's our marketing and sales. And then I asked them about the financial department. Can we go to the finance department? Yes, let's go to finance. So we go typically to the highest floor of the building, to a corner office. Here's our CFO, here's our payroll people. And then I ask, like, okay, who's the person who actually pays the bills? Where's that person? And of course, this depends on the size of the company. But for a small and medium-sized company, it's typically one person. For an enterprise, it could be 3, 4, 5 persons. Typically middle-aged ladies, typically very nice people. So we talk. How are you doing? How's your day going? So you pay the bills for the company? Yes, I do. And you do it right here in this office? Yes, I do.
how much money would you actually use to pay those bills in a typical month? Well, of course, this depends on the company, but it could be, for example, say 300,000 euros or 600,000 euros or whatever. Then I ask her to show me the computer that she's using to pay those bills. And she shows the computer at her desk. Here we go. Typically a desktop, typically running Windows XP or Windows Vista. All right, that's a good start. And then I ask the final question, which is, could you now show me the computer that you use to go to Facebook and to watch videos on YouTube and to surf the web? Like, where's that? And now she's confused. Like, what do you mean? What do you mean? It's the same computer. And you can almost see a light blinking above her head when she realizes it. Actually, that's stupid. Like, if I'm using this computer to send €500,000 euros every month, why am I using the same computer to go to Facebook? Because that's potentially risky. And computers are cheap. You could easily have a second computer to do things like that. Like one computer for moving money around, another computer for surfing the web. And as we know, most of the attacks today come from the web. They come through web exploits. So if you just don't surf the web with the computer you used to do online banking, you drastically reduce the risk of getting hit by banking Trojans. And this is a real threat because banking Trojans absolutely do target companies. This is one of the mega trends we've been seeing with online banking Trojan gangs, especially the ones from Russia and Ukraine. They much rather infect corporate desktops, which are used to do online banking instead of home computers. There's much more money there, and the theft is detected much slower. But one clear shift which is happening right now in the criminal attacks is that the attackers are changing their target, because the target used to be the user. The target used to be us, human beings. The target used to be the middle-aged lady in a small or medium-sized enterprise paying €500,000 worth of bills every month. So for example, if you get hit by a keylogger which tries to steal credit card numbers, if it infects a computer, it needs a user at the keyboard of that computer to surf the web and go to online stores and type in the credit card numbers. If there's no user, they make no money. Or if a banking Trojan infects a computer, they need a user to do online banking on that computer. If there's no user, they make no money. And this is now shifting into attacks which require no user, where the attack is against the computer itself and they make money with the computer itself. I'll get back to this in just a moment. But before that, a couple of words about the biggest problem we've been fighting from the criminals over the last 2 years, and that's ransom Trojans. Trojans which infect the system and then either lock the system or encrypt the files on that system and demand a payment. And you've seen these Trojans like CryptoLocker, which overnight encrypts every single file on your hard drive and all the shares you can access. And then it prompts you with the message explaining that everything's been encrypted with RSA 2048, and now you have to pay a ransom to get your files back. Or CryptoWall, which is a similar, actually a competing Trojan from another gang. CryptoLocker is from Moscow, these guys are from St. Petersburg. And they don't just encrypt the files on your hard drive, they go through the shares. So if you are running on a corporate network, it will encrypt every single file share you have access to, and it will encrypt every single file you can write to. And now we can all take a moment and think about which files you would be able to overwrite in your corporate network. Could be a surprisingly large amount of files. And it will also overwrite files in your cloud storages, which it can mount as drives, which include, for example, Dropbox. So if your backups are in Dropbox, it would encrypt those as well. The good news is that if you pay the ransom, they will provide you with a program which will decrypt your file. So at least they are honest criminals. But they pretty much have to be, because of course the first thing you do when you get hit by this is that you Google for help, and you Google
advice that if I pay, will I get my files back? And you will find other people telling online that yes, I paid, and yes, I got my files back. So they have to have a good reputation. And this can be surprisingly problematic, because of course the solution should be easy. The solution should be that you get hit by this, you restore yesterday's backups, and then you carry on working. That's what you're supposed to do. Surprisingly many organizations can't do that. And we've seen many, many practical examples of this over the last 2 years. My favorite example, a US police station in Minnesota which got infected. Their systems were encrypted. They didn't have backups, so the cops had to pay the criminals to get their files back. And one thing to pay attention here is the payment method, which is Bitcoin. That's of course a clever way of moving the money around if you are a criminal, instead of using anything which could be tracked back to find you. And this isn't just a computer problem. We've now seen the first ransom trojans which infect Android phones. And Android continues to be the only mobile phone platform with the real malware problem. And as we know, Android is actually Linux. Android is a Linux distribution. So Android became the first Linux distribution which actually has a real-world malware problem. And we have seen attacks which are not targeting computers or phones. And by the way, on computer side, for example, Crypto Wall targets OS X as well. So you have Mac users getting hit by ransom trojans. We found earlier this year a Trojan called Synolocker, which doesn't target computers or phones. It targets network storage servers from a company called Synology. They had a remote exploit through which the attackers scanned the whole net to find all these Synology storage servers and encrypted them and demanded a payment. And yes, we have also found the first ones which infect smart TVs. This is an LG smart TV locked by the brow lock Trojan. And since we took this photo in Finland, that by the way is Finnish. So, poliisi. Kaikki tietokoneiden tiedostot ovat salattu. Älkää yrittäkö murtaa salakirjoitusta tietokoneeltanne. It uses GeoIP and changes the language automatically. That's what it says in Finland. But that's an LG smart TV locked by a ransom Trojan. Which brings us into the world of the Internet of Things. But I'll get back to that as well. So Bitcoin, that's how they want the money to be moved around, typically. There are some alternatives, but Bitcoin seems to be the preferred way. And Bitcoin sort of reminds me of what we started with from 1994, the idea of being able to do micropayments to pay for content. We might be now actually getting closer to that world, thanks to currencies based on cryptography or currencies based on math, like Bitcoin, Litecoin, Namecoin, Dogecoin, and other clones of these mechanisms. And I like Bitcoins. Actually, anybody who started looking into Bitcoin early enough, like I did, and actually acquired some Bitcoins early enough, like I did, likes them because we made a lot of money with that. Well, I haven't actually sold any of my Bitcoins, but I did, for example, 2 years ago, I bought a stack of physical Bitcoins. So here's one Bitcoin. If you've never seen a physical Bitcoin, here's one, which is, I paid 40 euros for this 2 years ago, and now it's 500 euros. So it's easy to like a currency like that, right? And I know there's the local currency you have here in Iceland. The name escapes me right now. Somebody help me. Yeah, that's the one. Which is a very interesting attempt. We'll see exactly how these things will play out in the long run. But I do like the idea of moving wealth around virtually. Unfortunately, criminals like the idea of moving wealth around anonymously as well. But that's not a new thing. Like, for example, cash. Criminals like cash. It's very nice. It's anonymous. But you know what? We normal people, we like cash as well. We use it all the time. Just by using it doesn't make you a criminal. Just like using Bitcoin doesn't make you a criminal. Just like using Tor doesn't make you a criminal. So Satoshi Nakamoto, the guy behind Bitcoin,
he solved the two toughest problems we had with cryptocurrencies. And the two toughest problems were, number one, how do you confirm the transactions? Number two, how do you inject new currency into the system without causing inflation? And the way he solved these problems is that he combined these problems. So let me give you an example. Olafur bought me a beer yesterday. Thank you for that. Now, let's take a hypothetical example that I would like to pay the beer back, and that's hypothetical. I'm not going to pay it back. But let's imagine I would. And the way I decide to pay it back when I'm already back home in Helsinki. All right? So I want to pay you back with virtual currencies instead of doing an international wire transfer from euros to kronor. And the way I do it is with, let's say, Bitcoin. And to do that, all I need is your Bitcoin wallet address. And this is actually very similar to email. If I want to send you an email, I need your address. If I want to send you Bitcoins, I need your Bitcoin address, which is a row of numbers, or numbers and letters. Not completely unlike an email address. And just like sending an email, I would go to my computer, open up a program, and type your address and send it to you. And just like email, it would go straight from me to you. Which gives us the first problem, which is, how do we know that the Bitcoin transaction we did is real? How do we know I didn't send you a copied or fake Bitcoin? How do we know I didn't send you Bitcoin and at the very same time send you a Bitcoin? Like, how do we make sure this actually works? Because there's no banks, there's no middlemen who would check for the transactions. And the way this transaction is actually confirmed is that it's confirmed by you. It's confirmed by the other members in the peer-to-peer network. They use their computing power to confirm our transaction. That's how the transactions are confirmed. Which brings us to the next question. Why would the other users do it? Why would they spend their computing time to confirm a transaction of complete strangers? And the answer is they do it because the Bitcoin algorithm rewards them. When you confirm other people's transactions, the algorithm will give you, as a reward, free Bitcoins. This is the way the algorithm injects new currency into the system. And this, confirming transactions, this is what's known as mining. So when you hear about people mining for Bitcoins or Litecoins or whatever, they're not just running computers for fun. They're not just running them to do like complicated calculations which do nothing at all. They actually confirm transactions. So the more we have people mining, the faster and more secure the actual transactions are. This is the innovation that Satoshi Nakamoto did. And as you probably know, Satoshi Nakamoto doesn't exist. We don't know who invented Bitcoin, which is interesting. So this means you can now convert computing power into cash. Which means you can today go and buy dedicated servers like this, which do nothing else than mine Bitcoins. It costs you $25,000, and you can do nothing except Bitcoin mining with this server. And you can take a couple of thousands of these and create a data center like this. This is the largest Bitcoin mining data center outside Washington, D.C. Or actually, one of them. There's multiple run by this guy who's in blue shirt here. I know there's a couple of fairly large data centers doing coin mining here in Iceland as well because of the cheap electricity. In fact, I have this idea, this startup idea. Don't tell anybody. Because the biggest problem with mining is electricity. You need lots of electricity to be able to mine. So where do you get free electricity? Here, electricity is cheap, but it's not free. However, there's another megatrend going on, which is electric cars. And now you can go to almost any large city in Europe and they have these charging stations for Teslas. So you would take a Tesla and put it full of these and then park it. And then we'd have like 15 Teslas parked right next to each other using free. Well, maybe it's not a very good startup idea. But if you can convert computing power into cash, like he's doing, you very quickly realize that you don't actually have to use your own computing power. You can use somebody else's computing power. And we found the first botnet which was monetizing infected machines
by using those infected machines to do mining around a year and a half ago. It has become a fairly standard feature of bots today. And now we get to what I was discussing about attacks shifting away from the user to the actual computer. If your computer gets hit by a keylogger, it's only going to make money if you are at the keyboard typing in credit card numbers. But if you get hit with a mining Trojan, it's going to make money whether you are at the keyboard or not. It makes no difference. They're going to make money anyway. And that means they can start to infect devices which don't have a traditional user at all. So what do I mean by that? Well, I mean Internet of Things. Computers in our cars, computers in our microwave ovens, computers in our fridges, computers in our toasters, computers in our watches. So I have a Pebble, which means my watch has a CPU, has an IP address right now, which means in theory you can attack this device. But why would anybody attack a watch or the new Apple Watch, which they released last night? Why would anybody infect that? Well, there's nothing worth stealing probably, but yes, it is a computer. And of course, one watch doesn't have a lot of computing power. But if you infect 1 million, well, maybe. And this isn't just theoretical. The first botnet which actually made money by infecting security cameras and using them to mine for bitcoins. Well, actually, not bitcoins, in this case, Litecoins and Dogecoins, because they're much easier to mine. But this has already been found. So the Internet of Things is coming, and it will be facing risks. But most of the risks you read about are blown out of proportion. You keep reading about risks that, factory control systems will be infected by hackers and they will blow up factories. Or your car will be infected by a virus and the hackers will steer your car off a cliff and they will kill you. And that's not going to happen. That's completely wrong threat model. Hackers are not interested in killing random unknown persons. That's not going to happen. Cars will be attacked. But I think the most likely attacker will be gangs which steal cars. Because they already exist. They already steal cars. Today they steal cars by breaking windows. If they could open the car doors by hacking, they would probably much rather do that. If they can start the engine by hacking, they would probably much rather do that. Here's a realistic threat, which can happen, most likely will happen. And the Internet of Things isn't just in the future. In many ways, it's here right now. And to prove this to you, let me refer to a friend of mine, Dan Tetler. I last saw Dan 3 weeks ago in Vegas during the DEF CON Hacker Conference because he was giving a talk. And his talk was about VNC. So remote desktop systems. Like here you have VNC running on a Windows computer connecting to a Mac computer. Remote desktop. Good. So what Dan did is that he wrote a script which tried connecting to VNC servers. And then he was considering, all right, what should I search for to find these servers? And he decided, okay, I'm going to search the whole internet. Well, every single IPv4 address, which is 42 billion addresses. So he scanned them all. He tried connecting to every single IP address and tried connecting if there's a VNC. If there was a VNC, he tried connecting to the VNC server. And if the server asked for a password, the script would quit and try the next address. But if the VNC server didn't ask for a password, if it was open, then his VNC would connect and he would take a screenshot. What did I just connect to? And then quit and look at the next IP address. And he found more than 20,000 servers online right now which are running remote desktop which require no password. All right, so what did he find? Well, he did a hilarious session of tweeting pictures of the systems he found. So for example, he found Phil's Office Lights remote desktop,
So this is an office somewhere in the United States with remote desktop where you can control the lights on and off, change the temperature, and turn off or on the alarm system, which was online on the internet with remote desktop with no password. Then he found an oil field with remote desktop with no password. Then he found a wheat silo online right now with no password with remote desktop. A dam, seriously, no password. And then this is Kalles Mätitahna, the factory from Sweden making food condiments. Their industrial control system online with remote desktop, with no password. And then a radio station, and he told me that he actually later connected to this manually just to see if it was live, and it was live. You could see the DJ like selecting next songs and the next ads, which of course means that if you touch your own mouse, you can do the same thing. You can change them, but that would be illegal. But just connecting to a server which is online, which requires no password, of course that can't be illegal. Train control system, oh yeah, it gets worse. And then he found curtains. And if there already are curtains online today, I suppose we can all agree that the Internet of Things is already here. It's not in the future, it is already here. So yeah, factory control systems to curtains. And the last example is that he found a bed, a hospital bed, with a live patient on the bed. So you could see the patient's heart rate, his blood sugar levels, and blood pressure through internet, through remote desktop, with no password. Pretty bad. But let's get back to Snowden. Of course, Iceland has been in the international news regularly, first with the WikiLeaks connections, now a couple of weeks ago with the Tor servers for Silk Road being hosted here in Iceland. And of course, Iceland was one of the countries where Snowden wanted to get an asylum. But you guys were weasels, and you didn't give him an asylum. Cowards. But you know what? So were we. He also asked for an asylum from Finland. And we were cowards. We didn't dare to give him an asylum. None of the countries from the European Union did that. We were all cowards. Because here's a hero, and he's asking for a favor, and we're not giving him a favor. The US Secretary of State, John Kerry, commented on Edward Snowden after Snowden gave his first TV interview for US media in June. And his comment to Snowden was that Snowden should man up and come and face the consequences. And I don't know who the hell John Kerry thinks he is. But I don't think he has any place of telling this man to man up. Because here's a man who gave up everything because of his principles. He was living a very nice life. He was living in Hawaii with a nice paying government job and a model girlfriend. And he gave all that away. Now he's on the run. He's on the run for the rest of his life. He's living now in Moscow. I don't think he wants to live in Moscow. And he did that because of what? Because of his principles. So I don't think he needs anybody to tell him to man up. I think we owe him a debt of gratitude for the services he's done to us. And what he did was that he opened up our eyes. Before Snowden, we were sort of dreaming. We were online, and we thought that the internet is somehow a different world. A world with no borders, with no geography, with no distances, with no countries. One world, utopia. The web is this miraculous place where you go and things just are there, and it doesn't matter where they are in the world. Like, I'm clicking away, I'm going to this website, this website. This website might be here in Iceland, this might be in Germany, this is in USA, but it doesn't matter. It's in the web. One world.
And that was a dream. The borders are still there. He woke us up from that dream to realize that the borders are still there. They very much are still there, and they matter. And there are different jurisdictions, and there are different governments, and governments have clearly woken up and realized the importance of the internet for their own uses, for surveillance, for control, for espionage, for sabotage, and so on. It's happening. And it's about the time we woke up and realized that it is happening. So thanks to Snowden, we learned about programs like PRISM and X-Keyscore and Quantum and dozens of others. And it's easy, almost too easy, to criticize the United States. Like I said earlier, we could blame ourselves because we have been unable to build competitors, so it's no wonder we keep using American services. But it's not just the services, it's also the network topology. There's quite a bit of undersea cables going through the Atlantic, through Iceland. Where are they going? They're going from EU to United States. And that brings United States on the wire. They are in the middle. They see big part of the world's communication. So for example, for me to send an email to Brazil, it will always go through United States, which means they have a legal right to intercept it, to look at it, to save it, to store it. Keep it forever. Just like they have the rights to keep my Google searches forever, which pretty much tells them who I am and what do I think. One way that I've been monitoring this growth of governmental action online is through recruitment ads, especially the recruitment ads of US defense contractors. So this is an ad from Raytheon from 2 weeks ago. They're looking for people with top secret security clearance to work with offensive CNO. And CNO is computer network operations. So this is basically hacking, offensive hacking, not defensive, offensive. Here's CSC. CSC is looking for candidates to find exploitable weaknesses and zero-day vulnerabilities in Windows and Linux systems. They need these people to work close to Fort Meade, Maryland, and they have to have a top secret clearance. Here's General Dynamics, looking for people to do exploit development for Androids, Blackberries, iPhones, and iPads. And here's Northrop Grumman, explaining that they are looking for top secret classified people who will plan, execute, and assess an offensive cyberspace operation. Now there's 2 lessons from these help wanted ads. Lesson number 1, this is happening. It's happening for real. Lesson number 2, don't you think this is a massive OPSEC failure for these companies to tell in their job wanted ads about classified cyberspace operations? Fairly easy to find out who's involved and who's not. And we know quite a bit about the units operating inside both NSA and their colleagues, for example, inside GCHQ in UK, again from the Snowden leaks. So it's not just the United States by themselves. You have heard about the 5 eyes, and maybe of the other combinations of eyes, like the 9 eyes and 14 eyes, the main partners to United States for their information gathering attacks and surveillance attacks online. And for example, Sweden is a close partner to the NSA. You can read about, for example, the NSA's director visiting the FRA in Sweden to discuss malware topics. So Sweden is writing viruses. Think about that. Goddamn Swedes are writing viruses. Just the idea of like democratic Western nations writing malware, viruses, backdoors, and trojans, just the whole idea would have been science fiction 10 years ago. And here we are today. You can also read about trilateral cooperation sanctioned by the director of the NSA between NSA from USA, GCHQ from UK,
and FRA from Sweden to do drive-by exploits against their targets. And the need to do this in different countries is that if they have their local citizens they'd like to infect, but they can't because they are local and they can't legally do it, they can have their friends in other countries do it. But don't get me wrong though. If, let's say, the Russians or let's say the Chinese would be in United States position, they would probably misuse it much worse. Through the historical developments, it turned out to be the United States which controls the internet. Of course, they invented the internet. Well, they invented TCP/IP. They didn't invent the web. The web was invented here in Europe, but nevertheless, most of the services are in USA. So if Russians would be in that position, they would probably be much, much worse in what they would do with it. And they're doing quite a bit already. For example, now in Ukraine, we've seen quite a few attacks originating from Russia, most likely originating from Russian government, with malware called Cosmic Duke, which is an espionage Trojan, a Russian APT, if you will. We actually published a whole paper on Cosmic Duke last month. I'm not going to go into details in there. I'll just show one example on how it works. Cosmic Duke, when compiled and ready to be deployed, it's a Windows binary. Actually, it's a screensaver. So imagine that that's the file that's carrying the payload of the Cosmic Duke espionage Trojan. That's what it looks like before they mask it. File.scr with the standard Windows icon. If I email that to you, would you click on that? Well, some of you would probably, but most of you wouldn't. It looks suspicious. But that's not how they send it. The first thing they do is that they change the icon. And don't ask me why Windows allows you to change the icon of a screensaver, but they do. So they change the icon to this. And it already looks much more benign, just by changing what the icon looks like. But that's not all. They also rename the file from file.scr to this. And that looks like mumbo jumbo. And that's why, the reason why it looks like mumbo jumbo is that it's still missing one character, the first character of the file name, which is actually an invisible character. It's the Unicode right to left override character. It's the character you use, for example, with languages like Arabic, which are written from right to left. And when you add that Unicode character, Windows will display this file name the other way around when it becomes RCS Ukraine Gas Pipeline Security Report March 2014 .pdf. The file ends with .pdf and the icon looks like a PDF. And it's not a PDF file. But it sure looks like a PDF file. If I email this to you, most of you would click on it. It is actually a screensaver. It is an SCR file. But the SCR is now in the beginning of the file name, RCS. So what's the lesson here? I don't know. If you receive a file which file name starts with RCS, don't click on it. Or if it starts with EXE or FIP or MOC, it's pretty hard. Clever trick. Clever Russians. And of course, like I said, the Chinese, they were actually the first attackers doing governmental attacks that we ever saw. That was 11 years ago, 2003. The first APT attacks we ever analyzed in our labs were targeting a Swedish defense contractor, and they were hit with attacks from China, and that was in 2003. So they, from our point of view, they started it, and they're still very active in it. And they actually have whole units. This is Unit 64789 in Shanghai, blamed for some of the attacks against the rest of the world. In fact, in May this year, the US federal government pressed criminal charges against several Chinese for hacking attacks against US companies. And what made this unusual was that the people that they pressed charges against were Chinese officers. Country charging with criminal charges military officers of another country's army.
blaming them for doing espionage. I've never heard of anything like this happening anywhere in the world. And of course, the Chinese will never send these guys to be tried for their crimes in the United States. In fact, we can safely assume that these guys will never ever go and have a holiday in the United States. But it's a good example on how far we've gone. So how do you fight problems like these? How do you fight attacks coming from criminals, coming from hacktivists, coming from governments, and maybe in the future coming from extremist and terrorist groups as well? And especially, how do you fight these governmental attacks which are done with governmental budgets, multi-million-dollar budgets, with expertise that no one else in the world seems to have? It seems almost hopeless, like we can't win. Why do we even fight? Maybe we should give up. But there are ways of fighting. My favorite example is what I call digital judo. And those of you who have done any martial arts know about using your attacker's power against the attacker himself. And there are ways of doing that. And it works especially well when you have a powerful attacker. If you can use the powerful attacker's powerful attack against themselves, that could work. An example of doing that, for example, would be reputation systems. So you imagine a targeted attack, for example, like the Cosmic Duke attack, where the attack is targeted at with a very narrow scope against one organization, one unit, maybe one person, completely tailor-made. And the attacker goes through great lengths to make sure that the malware is completely unique and encrypted, and it looks different for every single victim, because that makes it harder to defend against. If the attacker is launching an attack which is completely unique, which no defender has ever seen, it's hard to block it, except if you use digital judo. Reputation systems know which files are common, which programs are common, which are not very common, and which are very rare. And running very rare programs on your computers is not an everyday occurrence. Think about your day. You get to your computer, you boot up the computer, what do you run? Maybe browser, Firefox, Chrome, IE. Then maybe a word processing program, maybe a calculator, maybe Excel, depends on what you do. But the point is, all of those programs, you're not the first person on the planet to run those programs. Just today, 1 million persons have run the very same programs. Very, very common. But if you get hit with Cosmic Duke, you are the first person on the planet to run that program. Nobody has ever run that program. Isn't that a bit unusual? Yes, it is. The only real-world scenario where you are the first person in the world to run a program is that you're a developer. You write your own programs. In that case, that happens naturally. But for most of us, we don't write our own programs. And in that case, security systems which have reputation-based blocking will block that file. Not because we would detect that it's a bad file. We don't. We have no idea what the file does. We don't know what it is. We've never seen it before, which is exactly why we block it. So the harder the attacker tries to escape detection, the better it will actually be blocked. That's digital judo. And that means that while the fight might be getting harder and harder, we aren't giving up either. Thank you very much. Sure. So I want to thank Mikko for this fantastic lecture and speech. Actually, we had a security breach and our chairman of this meeting vanished, so it becomes my duty to take her place. My name is Orri and I'm the CEO of Síminn. I want to thank Mikko and all the other speakers for their contribution to this very interesting morning here. Just before I sum up, I would like to just
ask Mikko one question, following up on what he just said about all these threats which make you want to run back to your house and cut all the cords to your house and turn off mobile data to all your devices and so on. But then you mentioned at the end that we have some resources and some tricks up our sleeves. For instance, this notion of digital judo, which I've never heard of before, but interesting to learn of new concepts. Just in simple wording, how does one begin to prioritize? Because Ingólfur talked about it before, that we cannot take on all the risks that are there in the world, whether it's digital risks or other risks. We have to prioritize our risks and try to tackle them. But against these four elements of risks which you mentioned, there is criminals, activists, governments, and going forward, terrorists maybe. How do we prioritize? We as corporations and as individuals. Could you reflect on that a little bit? Yeah, thank you. And while these topics, well, people usually get scared when they learn about online risks. One thing I also like to emphasize is that while the internet has brought us completely new risks for us personally and for our organizations, it clearly has brought us more good than bad. And the internet is just a reflection of the real world. We have risks and problems in the real world, so it's no surprise that we have risks and problems in the online world. There's criminals on the streets of Reykjavik right now, yet people live here, work here, even run companies here. We just take precautions, we lock our doors, we might have alarm systems. And it's exactly the same thing online. It's a reflection of the real world. Of course there are criminals online. The thing that's different is that the distances don't matter. Criminals can be anywhere in the world. And to balance your organization's defense against these different kinds of threats starts from the threat modeling that I repeated multiple times. And that's challenging to give advice against because the advice is different for different organizations. It depends on what you do. There are organizations in this audience which do have to worry about foreign governments trying to breach their systems and gain access for espionage purposes. That actually happens. There are organizations which have to worry about that. There are organizations in this audience which have a public reputation and can actually make Anonymous or someone else angry, and they would have to worry about denial of service attacks or protest attacks. Criminals are very democratic. They pretty much target everybody, so at least that's a clear problem to worry about for everybody. But for others, for the other attackers, it depends on what you do. And the way you start figuring that out is with your own organization. Running sessions to do threat modeling and realizing what you actually do and what you have to worry about for your organization. Thanks a lot. We have time for one question from the audience before we sum up. Somebody wants to throw one at Mikko? Okay. Only one at a time. Mikko, it has been so clear, obviously, that there are no more questions from the audience, so thank you. All right. Well, for you, Mikko, and the other speakers and all our participants here today, I would like to thank you for your participation. Obviously, this is a growing area for debate and concern and development. Now, just to sum up in English, since you maybe lost out on a couple of details from the other speakers beforehand, we began the day with having the people from Capacent showing us the survey they did, which more or less demonstrates that the companies in Iceland, they feel it's of increasing importance, cyber security and cyber accidents or cyber crimes and even cyber espionage, as you mentioned, from governments. While there is some either time lag or permanent disconnect between the perceived worries on one hand and the actions being taken on the other. So the examinations and the monitoring and the actions that the companies are doing are much less than the worries they are describing. So they're not really putting their money where their mouth is,
which is one conclusion, at least for now. Another conclusion from them was that the information security threats are not in disconnect from other threats of the corporation. And I found it a very strong lesson that Ólafur Róbert mentioned, how the culture of the corporation really controls how you are controlling your security risks online and information-wise. And the total enterprise risk is, you could say, the sum of all the risks, the information risk being one of them. And how the effectiveness of the management systems really applied to the information risks. And it struck me that I met one of my colleagues from a small Latin American country running a governmental-run telco operator there. Met him this spring. And he said, well, we are owned by the government, so all my managers, the manager below, the CEO, they are chosen by the parliament in that country. So he could not fire them or replace them or decide who they were. So he decided to have them in place, but have a shadow management system. So there's one official management system, like a CIO officially, then he has the real CIO doing the real stuff. So just imagine the complexity and how the disconnect between accountability and responsibility on one hand and the formal management system is. And even though this is a very exaggerated example, we still have pseudo examples of this in real life, in real organizations. That is, you have the organizational chart, then you have the processes that really take control. And I was actually had just arrived at Skipti, the mother company of Síminn, and Síminn now last winter when there was this security breach at one of our competitor Vodafone here, when there was a break-in. And it turned out that if I had respected the organizational chart of our organization to figure out who was doing what within our organization to tackle, because we were being under attack as well, while it wasn't successful, thankfully, at that point, it turned out it was a very complex way for me. I had to go from one company to another through the board of that one to get this one, and it would take all week just to get the person really doing the job. So I had to circumvent the real organizational chart, and so the effectiveness obviously of the management system didn't apply to these examples. We've changed the management system, hopefully more effectively, but it's more effective now, but still you have these examples that the management system doesn't reflect the real world, really. And also the takeaway from all of us comment about the silos and that you're not looking at the risks comprehensively, but just looking at different elements of it. And Ingólfur also explained what you explained even further, the trade-offs that you have to make. You can have exponential costs and exponential inconveniences in trying to tackle the risks at hand, but you have to prioritize and you have to figure out, okay, I have to have some judgment call on where do I put my emphasis. And for instance, if somebody wants to avoid altogether being in a car accident, that person never leaves the house. But we take calculated risks. We can enter into a car accident, but we take that risk and we travel in cars and in the streets. So the prioritization, that's why I was asking you about the prioritization, is the key there. And it so happens that one of my neighbors and a good acquaintance of mine, a very famous person in Iceland at least, he's called Magnús Skeving. He runs a very entertaining company called Lazy Town and has done for quite a while. I know that some of his people working for him recall a management meeting where he was saying, well, we are doing too many projects. There's not enough focus in the company, not enough prioritization. So now we have to prioritize so that we get things done. So from now on, all the projects we are doing, they all have high importance, which of course that none of it had high importance. So this is very human. This is often what we do. Everything is so important that we prioritize everything, nothing gets prioritized. So we are trying to escape from that. And also the point that Ingólfur made, that the user error, the user is usually the weakest link. And it even doesn't take information systems of this sophistication to demonstrate that weak link. For instance, I moved from a closed office space to an open office space this winter in my job, which is fine, and it shortens
the paths, and usually you can go away with meetings that you otherwise would have, and it increases the speed of how things get done, which is good. But often I get lots of paper to my desk, some of which are not important or not sensitive, other which are sensitive. And then I run to the next meeting and I have these stacks around my desk, and suddenly it's not even the information system, it's just the user error of me having sensitive stuff on my desk in an open space. And that really rang a bell. And also the fire drills that you do in the controlled environment where there's no pressure, how important that is. And it led me to think about another example of another security risk, you would say, or another risk. So it so happens that my son, who is 14, he has extreme allergy to fish products, as many people do. So it may be life-threatening for him if he eats fish, he can suffocate. So we have around him, and he has on him, we have this device called EpiPen, which we stick into him. We've never had to do it so far, and hopefully never will have to do it. If he is almost suffocating, and it's adrenaline that really loosens up the respiratory system. Now, at one point, one of these pens was out of date or wasn't, we couldn't use it anymore. So I decided in my controlled environment just to try it on with no pressure, no life-threatening situation. So I had this orange, and I was just gonna push this pen into the orange, and the needle is supposed to shoot out, and the adrenaline goes into the orange, and I would have done it one time. So I did this very accurately, placed the orange there on the table, had the EpiPen, and then stuck it in there, but I had turned it the other way around, so the needle went into my thumb. And I had this fine adrenaline thumb there for a week. Actually, I thought it would be very agitated, the thumb, but it was just cold. But obviously, doing, I would never then turn it to the wrong side again, but it would have been potentially fatal if I would have done this mistake under the extreme circumstances. So doing it, the fire drill, I think is a good suggestion. Now, regarding your then inspiring and somewhat sobering and chilling lecture, we would like to thank you very much for that. One question, the last question I would like to ask you is that when you said there is nothing free online, which really rang a bell, of course, the people delivering the services are usually not doing it, or at least the commercial activity online is usually not free. There's something that is being monetized, and the $12 you pay somehow per year to Google is a demonstration thereof. But that you are being profiled, you would be willing to avoid that by paying something more than $12. But is the profiling, is that somebody is exploiting or monetizing you or me or somebody? Is it always bad for you? Is it bad that I'm being profiled? Of course, it can be used badly. It can also be used so that my life becomes easier. So when I go into Amazon again or into Google, sure, they know what I'm about, and they will make my life easier, or what? That's true, and that's the argument these companies, of course, make on their own. And also to emphasize, when I said there's nothing free online, that's almost completely true, but we do have to keep in mind that there's things which are free and open. So, like, for example, open source projects like Linux kernel is actually, it really is free, it really is open. So there are some free things online that just typically aren't the ones which claim to be free. So when you go to App Store and all these free apps which claim to be free, they aren't. Now, the profiling benefits exist. Like you get ads, you see ads which are more relevant to you. All right? That's nice. You see shops suggesting products to you which probably match your interests. All right, I don't see no harm in that. But I was having a discussion with this lady who's doing all her email over Gmail, and his father died, so he was sending lots of emails about a dead relative, and he started getting ads from funeral houses in his Gmail interface, which wasn't, I mean, it worked just like it was supposed to work. Profiling worked here, it was beneficial, it was relevant, but it felt like shit to the lady. So, if the argument is that, yeah, maybe it's okay that we
we have all of our data controlled by American companies. That's okay. Okay, maybe then it's okay because we get some benefits out of it. But I'm not quite sure. Well, thanks a lot. Hopefully we can have another meeting again about the entrepreneurship in the US versus Europe. That's another topic, but touches up on this. Some of the experts of Síminn will be here around, so if you want to stick around, you can definitely approach them. And Mikko, hopefully you're not leaving just soon. So, well, thanks a lot for this delightful and entertaining morning, and I hope to see you soon again. Thank you.